Daamid ja härrad, poistüdrukud, teie kõrvadesse ja silmadesse on jõudnud teine tase, see on Level Up iganädalane podcast. Mina olen Sten, minuga mikrofoni ümber nagu ikka Allan. Tšau. Ja Ragnar. Tšau. Te kuulate, vaatate saadet numbriga 288. Ja nii ongi. Ja nii on. Jah. Kõigest 12 osa veel. Jah. Tõsi ta on. Matemaatika, jah. Mm-hmm. Ja. Math. See oli see, et hakkas nuga, nii, üks, kaks, siis on 290, okei, ja siis... Sõnud otsa saad, siis kõrra. See, kui saavad lihtsalt teemad otsa ühel hetkel, 300 on käes, ja siis on nagu, okei, now what? Teeks siis 300 episood toob Sleeper Edition. Täna on meil Sleeper Edition, mul on suht suuke väsju tunne on meid. On küll, jah. Ron Swansoni episoodi, kus me kaks või kolm tundi lihtsalt joome viskit ja ühtegi sõna jõrta. Ei, aga see on see kredi jõulu oma, vaata, kus ta seal kaminais istus. Jah, just viigit mehist viskit ja siis tuli oli taustal ja siis oli... Meil on pool olemas. Me tuleme siia, me naudime teinedese seltskonda ilma mölata. Pärast küsitakse teine käest, kas sa päriselt panid podcasti ruumi kinni selleks, et 3 tundi viskit juba? Jah. Meil oli sooja ruumi vaja, kus viskit juba. Ja täpselt, kodus ei saa. Just. Naine ei luba, annab pekse. Okei. See on... Tahtsades rääkida. Kas sul on midagi hingel? Ei. Ei ole. Naine näeb seda, ei saa. Jah, kohe pea maha kiljuti. See on nagu see seal rannamaja see oli. Ja see... Okei. Okay. Sa ei vaata rannamaja. Rannamaja see läbi nüüd. Ma olen seda korrutatud ainult, ei. Läbi on. Läbi või? On või? Ma isegi teanud, mida ta olgas. Telekas veel ei ole läbi, aga rikast inimeste jaoks on läbi. Mingis omavad mingit, mis on Q3. Q3, jah. Ma pole isegi veel 5. ja 6. osa vaadanud. Oi, blinn! Ma panen mitte ühtiga. Siind ootab ees seiklus. Kas ikka ootab? No okei, siind ootavad ees sündmused. Sündmused, selge. Ma nägin näha eriti andega mingi pealikirja küll kuskil, mingi sky.ee portaal vist. Et mis iganes inimese nimi mekkis, mis iganes inimese nime armu teivast vist oli või? Hämmastav. Armu teivast. Jaa, no, miks mitte? Keegi, mis igane, ütleme Mari Mekkis, Toomas, ma ei tea, mis inimese nime seal on. Toomas oli õige, jah. Toomas on, jah. Ja Helen Toomas, oli selle tšiki nimi. Mis ma ütlesin, Armu teivas või? Armu teivas. Ja kuidas sa tuled selliste pealkirjade peale? Hämmastav lihtsalt. Sest ta võibolla Toomas nimetas enda teivast Armu teivas. Ja ma arvan, et ei saa kirjutada. Limpsas Toomase polgakomikest. Armukomikest. Armupulka. Olge maus, et Armu teivas on päris andekas tegelikult. Suukaigast. Armukaigast. Sa saad aegane kõrge selle eest, et kirjutada üks pealkirja. Oota, kus see oli? Minu mõnest meil oli üks väga hea pealkiri. See oli... Õhtulehe töötaja kiidab Õhtulehet. Jah. Sorry, aga kes ikka teine keidab? Edaspide ei saa nime vahetada pedofiilid, terroristid, mõrtsukad ja Liis Haave. Jah, ma nägin seda, jah. Päris hea. Kule Liis aitab küll, kui sai muuda. Seaduse pärgi. See oli nii naljakas minu mõelest. Võibolla Toomas ka varsti ei saa enda nime enam muuta. Jah, ta peab ametlikult panema enda nimeks Rannama ja Toomas. Või Armupulk. Armupulga Toomas. See oleks päris hea, kui ta rääb. No, mis meil on? Mingi pendli endale siuksed... siis on Armupulga Toomas. Täitsa hea oleks. Ja siis ta tulebki oma kuridi Armupulgaga sind õnnistama. Mingi togib siin lihtsalt. Ja see on see nagu Love Potion, vaata, kes ta tõmbab sind pulgaga üle. Ja siis sind ootab ees... Õnn armuvaldkonnas. 100 aastat viljakat sugu tegemist. Jah. 100 aastat head hambapesu. Hambapesu? Jah. No Toomas pesi koos selle, mis see tüdruku nimi oli? Helen, sellega hambaid koos vetsupoti peal. Nice.
veel üks põhjus, miks me seda kunagi vaatame. Mis? Siis Ragnar mingi tegelikult praegu mõtleb, ei, ma ei vaata, come on, mingid labased vennad, siis läheb koju mingi esimese asja. See on see, isiku vastik, ma jäte kunagi, tähendab, isiku vastik, kus ma seda näha saan? Ja. TV3 Playst. Ja TV3-est ka. Oh, jah. No fuck nii, see oli? No nii. No mis toimub? Tinder käib. See oli praegu... See oli meeldetuletus. Praegu hoiatus. Toomas saatis sõnumi. Kuule, ära mõlise siin otsa. Ära paljast. Ära veel. Mõtlete, kui me videomängudes rääkisime? Ei. Mis asjad, mis need videomängud on? Ma ei tea. Video games. Cool. No heakene küll, liigume siis kommentaarid juurde. Saime järjekord e-maili Tanelilt. Tanelilt. Hei kutid, Crash Bandicoot oli ikka sitaks hea mäng omal ajal. Siis kui Steam'i Crash Bandicoot Insane Trilogy tuli, sai veidi hiljem ära ostetud hea nostalgia pomm. Huvitav, miks Crash Bandicoot 4 PC'l ei tulnud? See on hea küsimus. Sten, sinu ja Andri tehtud Mafia Definitive Edition video on päris hea, tänu sellele plaanin ise ka seda osta. Hetkel olen ainult kolmandat osa mänginud siis, kui välja tuli. Kahju, et uus Assassin's Creed copy paste on lol, Ubisoft nüüd on siis ka Watch Dogs Legionis neljane koop võimalus, mis peaaegu igas Ubisofti mängus on uuemates. Nii, nüüd tähtis küsimus, kas Cyberpunk 2077 suudab GTA 5 troonilt lükata ning müüb GTA 5-est üle. See oli hästi mitte teemat oli selles e-maili ära pikitud, põimitud. Ütleme niimoodi, et Mafia puhul on väga hea kuulda, et talle see teie video meeldis, et saab vähemalt nagu korraliku Mafiat mängida, et see kolmas osa ei ole just kõige parem osa, millest alustada. See kolmas oli lurr, jah. Aga sa võid vaadata meie kolmand osa videot, see on päris hea. See kindlasti jah, see ei ole lurr. Ei, see ei ole lurr, see on ainuke osa, mis ei ole lurr selle mängu juures. Miks Crash Bandicoot 4 PC-le ei tulnud on minu näest väga õigustatud küsimus, see oli aga nagu sõike veits. Ei tulnud hea, ainult konsoolidel on. Okei. Okay. See on nagu suht sõike huvitav. Välja andis Activision. Ja. No aga Insane Trilogy oli vaata PC peal. Ja. Aga see vist ei tulnud ka kohe. Ei tulnud Minu meest ei tund kohe selle konsooliumadega. Ma ütlen sulle kohe, ta tuli aasta hiljem. Aasta hiljem on noot. See Switchile, Xboxile ja arvutile. Eks siis antud juhul tuleb samamoodi, seda aasta hiljem tuleb neljas osa ka. No tuli jah, noh. Vahi värki. No näed. Ta tuli üks päev vähem kui aasta hiljem. Okei, vabandust, jah. Olgem siiski korrektsed. Jah, jah. Eks see on eksklusiivsus lepingud ja need asi. Võid nagu ikka. Jah. Ja Cyberpunk 2077 ei ületa mingi numbreid sest see mäng ei ole kõigile ja pigem GTA 5 ületab GTA 5 mingi numbreid ja GTA 5 ületab ise ennast uutel konsoolidel kindlasti ja ma nüüd purustan välja mingi rekordi, et lol nagu Rockstar mingi nice aga GTA 5 on nagu, ta on nagu liiga selline see mitte nagu halvas mõttes, aga heas mõttes basic sellepärast, et see on kõikide jaoks hoomatud et see on nagu päris elu, lihtsalt käid kõmmutud relvaga ja seda autodega ringi Cyberpunk ja täpselt samamoodi on kui Witcher, need on ikkagi teatud konkreetse sandri esindajad mis kõigile ei pruugi istuda. Võib-olla see, et on RPG et väga palju tuttavad teha ka, kes keeldusid nagu Witcher kuna mängimas, siis on teadsid, et see on liiga suur maailm ja liiga palju on seal nagu ülesandeid ja pigem mängi nagu GTA 5, kus sa saad lihtsalt hakata ringi jooksma. Seal peab palju tegelikult lugema. No okei, Witcher siis ei pidanud lugema, aga üleüldiselt RPG-de see peab palju lugema ka. Plus see on wonky as shit. Jah, see võib veel tõele vastata, muidugi. Me ei tea seda. Aga nagu ma aru saan, siis kõik praegu crunchy või räägid selle nimene, et ta ei oleks wonky as shit. Jah. Mulle meeldis see, see oli nagu selline irooniline naljakas... Exchange Twitteris mingi tüüp oli, et süüdistas Cryerit, et tal on mingi agenda ja ju siis nagu see crunch ei ole nagu nii hull ja siis samal ajal Cryer nagu võttis ühe nagu pildi pani nagu sellest on ja sellest vestlusest või nagu sellest väitest, siis kõrvale pani selle pildi semest samast tüübist, kes nagu selle väite ütles, kus ta istus selle kõrdi Cyberpunki tooli peal, mille CD Projekt Redile saatis. Tal oli vist isegi ju mingi e-maili boksist ka tehtud mingi screenshot, kus tüübid on nagu saatnud Mis ta on siis mingi YouTube personality? Mina ei tea, võib olla. Minu jaoks tundmatu nimi. No jah, juhu siis, tõenäoliselt ikka on, jah. Pilt üsna selge. Aga see on ilus tool. Siis ka vinge kollane tool. Jah,
kui CD Projekt seda videot näed, siis ma tahaks ka seda tooli. Ja meie pooldame crunchi, olge kas või terve nädala tööl, üle tunnid, ei koiti. Järgmine saade kõigile. Need toolid siin. Meili meedius Cyberpunki crunch, nad kõik tahavad seda teha. Ja, see on umbes samasugune kontseptsioon, kui oli kunagi Rooster Teethil oli mingi mängu, spetsiifiline mängupodcast, kus nad rääkisid Fallout 4-st ja siis nad, neil oli teemaks see, et Jeff Gerstmann andis mingi, ma ei tea, mingi 3/5 või midagi siukest on ja midagi siuke, et noh, et nagu siuke pisut keskpärane skoor oli nende arvestes ja siis nad nagu siunasid seda ja samal ajal kõigil oli vaata need Fallouti, need Collector's Edition, need kuradi pipoid käe peal, sa oled ka võib olla siiski nagu tõmbaks natuke tagasi selle jutuga. Ei, see on tore, kui inimesed kuhjatakse asjadegi üle ja siis lähevad otse eetlise kuskile ja teevad maha räiget seda, mille puhul neile anti need asju. Ja. Mitte nagu meie. Et ei anta midagi ja yeah. maha ka teeme. Isegi me võime kiita ka, aga ikka ei anta midagi. Belief ei ole ikka veel meile vett saadnud. Kui palju me, ei tegelikult me ikka on võrdselt. Kiidame ja laidame kõike. Ja, et kohe tuleb jälle Ubisoft teemaks peale maha teha midagi. Ei viitsi. Siin väga vist ei ole midagi tõesti teha. Oda, mis see küsimus oli? Et seal on Watch Dogs Legionis on see 4 inimese koop. No, jah, selles suhtes, et lasta olla. Joo. See on väga imsed. Me vist korra arutasime ka seda, et see muudab ka asja lõbuseks tõenäoliselt. Ja vähemalt on see kohe seal, mitte nagu selles Breakpointis. Jah, ma hakkasin mõtlema juba, mis selle nimi oli. Selle ülimad blendi mängu nimi. Call of Duty. Assassin's Dogs Breakpoint. Jah. Cry. Jah. Crying Dog. Dogs Cry Assassins. Watch Cry. Watch Cry. Far Dogs. Watch Dogs Cry Assassins. Assassin Watch Dogs Cry. See on käe. Jah. Oi, blin. See on hea. Rääkides Rooster Teethis, siis olen viimasel ajal jälginud, neil on sõtt perse majas. Mis neil siis on? Üks tüüp osutus siukseks kuidas ma ütlen sarinikkariks. Sari seemendaja põhimõtteliselt sebis ala, ei mitte alajalis, aga noori fänne. See on halb. See oli suhteliselt halb. Ma ei saa aru, mis nagu toimub seal mängutööstuses ka, et nagu mingi töökohal vägistamised ja asjad ja... Ei, see on kogu aeg toimunud, et nüüd nagu räägitakse sellest. Jaa, ei, aga mõtlen nagu seda, et kui sa hakkad nagu seostama seda, et videomängud on nagu mõeldud inimestele nagu meelelahutuseks, aga see nagu see taust, mille arvelt see nagu mäng sinib, on ikka päris jube. No, ma arvan vastu tuleb välja ka, et kes on siis mängutööstuse Harvey Weinstein. Ubisoft. Ettevõtten on lihtsalt. Terve Ubisoft lihtsalt, jah. Eves on tegelikult. Eves tõmbab niite. Ma ei tea, kes see suurim tegija on välja. Ja nüüd on need suuremad perveridid sealt minekud teinud. Oota, kas siis see Rooster Teeth kaotas selle inimese oma seltskonnast ära? Jah. Pani bänni. Pani ikka korraliku bänni, jah. Sellest inimeste puhul see tekib küsimus, et kas ühel ekkel ei teki mõtled pähe, et äkki ei tee. Nagu, äkki ei teeks seda. See tundub, see on vale. Me teame, et see on vale, aga see on nagu, no miks nagu mõtled, et ma arvan, et see on okei. Muutub rutiiniks lihtsalt tema. See on samas, ilmselt on tema nagu, tal on see võibolla mingi haigus, sest ega see ei ole ju üldiselt nagu normaalse täiskasvanu inimese nagu siuke käitumismuster, et sa mingite alaealistega nagu tahad tekialust jagada, et... Jah, ühesõnaga, toimub maailmas asju kahjuks igasuguseid. Aga YouTubes toimuvad ainult head asjad ja heaks asjaks on see, et Henry taaskord tegi meile kena sisukorra. Jah, aitäh. Ja võtab ka ühtlasi meie vabandused vastu eelmise episoodi pikkusest. Seegut teeme lühema. Seda me ütleme eelmine kord ka. Me ütleme iga saada. Ütleme iga kord seda. Parem on nagu mitte lubadusi teha. Lihtsalt nagu tunde järgi teha see saada valmis ja siis vaadata. Me lubame, me teeme saadet.
me lubame alustasime saadet sellega, et meil on nii vähe uudiseid ja meil tuleb lühike saades kõik panid mingi 10 uudist juurde, et nagu meil oli võimalus teha lühike saade. Aga mis tahtsin öelda eelmise saate kohta, no nii, küsiti minu selle Overwatchi sul oli meeles või... Ei, ma tegin pilti. Minul küll ei ole meeles, nii et see on positiivne. Et see küsimus oli mulle meeles, aga mul ei ole meeles see, mis mul on. Igatahes... Ja no küsimust mõtsingi, jah. Igatahes... kuidas ma nii ütlen? 13 ja 3 tärni. Ränk 13, või ei tea, mis see tähendab. Meil on jammu mängid, ma ei tea enam midagi. Ma ei saa aru. Igatahes... Saada see pilt mulle, ma panen sulle videoversioon ülesse. Igatahes 13, mille järel on 3 tärni ja siis suur 3. Ei, sa ära sinna näita, see ei võta nii kaugelt. Kas te nägite praegu? Kas te nägite praegu sealt? Zoomigi sisse, pange pausile, zoomigi sisse. Saada Stenile. Sten paneb, monteerib selle videoks. Okay. Nii on lihtsam. Oi, blinn, see on päris hea. Või tõuse püsti minna sinna ka. Ja siis sa ootad, kuni see sisse, või no nagu kuri ära fookuses sa võtab selle hea. Oi, blinn. Ja aga taaskord aitäh, Henri, sa oled võrratu inimene. Pole midagi öelda. Ja need olid kommentaarid. Jätke neid, sel korral ütleme kohe ära, et jätke neid igale poole, SoundCloudi, Facebooki, Instagrami, Twitterisse, podcast@level1.ee ja YouTube'i. YouTube jätke ka. Tegelikult tuli meelda, et Mikki parandas ka eelmises saates räägitud OLEDi ekraanide või 8K ekraanide hindasid parandus. Ma lihtsalt vaatasin, et seal oli hästi palju posu linke. Jah, aga et põhimõtteliselt tema point oli see, et saab alla 10 000 ka. Lihtsalt mul oli see, et esimene teler, mis mulle 8K silma ei, oli 10 000 euri või noh, okei, 9999,99. 10 000 euri. Aga ikkagi paari tuhandega, mis veel liiguvad, et on ikkagi jätkuvalt on kallis. Selged pildid. Heakene küll, liigume mängude juurde ja videomängudest. Uusi asju on eelkõige mänginud Ragnar, kes hakkab meile kohe pajatama sellest, mis asi on Star Wars Squadrons. See on Star Warsi dogfighting mäng. Koerad kaklevad seal. Sa tead, mis on dogfighting? No. See on... Kosmose lennusimulaator näiteks. Simulaator on palju. No kosmose lennumäng. Arcade turistusmäng, kus sa ainult first person vaates oled siis selles TIE Fighteris või siis selles... X-Wing. X-Wingis, jah. Ja olen paar algust natukene mingi... Mis sa mängisin? Oli kus paar tundi. Et ma ei tea, võibolla hiljem tulevad mingi suuremad cruiserid, millega sul lennata. Põletavam küsimus on see, et kuidas VR on. Ma ei proovida. Esialgu... Aga lugu? Okei. Okay. Keegi ei mängi seda loo pärast. Ja ma olen kritikat ka veis lugenud, et kõige see lugu on kõige nõrgem osa sellest. Isegi mitte lugu pole nõrg, vaid see, kuidas lugu on esitatud nõrg. Ehk siis halvasti. No... Et ta nagu istud seal, tulistad ja samal ajal keegi ütleb sulle, jaa, Peeter tappis enda koera ära täna, me läksime lahku. Asi oli isegi selles, et need vestlused, mis toimub, kui sa lendad ringi sinu meeskonnaga single playeris, on väga okei. Aga siis siin pannakse nagu inimesena või selle lendurina nii-öelda first person vaatas see kuskile kosmoslaeva angaari. Jääb mulje, et ma saan nüüd ringi liikuda, aga sa ei saa. Sa saad lihtsalt kaamera suunata tegelase peale. Scam! Sa saad kaamera suunata tegelase peale ja siis sa saad kuulata, mis sa sulle räägib. Alguses ta lihtsalt tutvustab ennast ja siis sa lähed teise juurde, kolmand juurde, neljand juurde, siis sa oled mingi kuulanud kuuti inimest, kes sa räägid sulle mingi 2 minutit mingi juttu ja siis sa lähed oma X-Wingi või siis TIE Fighterisse. Eks siis meenutab suhteliselt neid algupäraseid? Juba täiesti, mina algupäraselt pole mänginud, eks siis ma võin kirjeldada midagi täiesti normaalselt, mis kuulub selle mänguseeri. Ei, ma mõtlen selles suhtes, et üleüldiselt ja ma olen ka kuulnud just seda, et see angaari osa on seal nagu siuke aga samas, kui sa vaatad mängu seda hinnasilti, siis... Jah, mis ta on 40 euro. Et ma ostsin ta ju nii ainult VR-i pärast, aga seda ma proovida ei jõudnud. Puhti selle pärast, et ma pean mingi VR-i püsti panema ja sa pean mingi juhtmeng külge panema. See on hea sa mingi nagu õhtu vabaks võtma, et ma hakkan VR-i mängima, siis 3 tundi hiljem, kus kuradi kohas see juhe käib. Ja sa oled 3 tundi hiljem, sa oled higin, aga sa pole veel seda pähe pannud. Ei, see on see, et ma olen tussial vahepeal ära. Aga visuaalselt väga elus ja puldiga, joystickide, DualShock puldiga on väga mõnusad juhtida ja lennata ringi.
et ma saadaks seda asja. Joystick või siis... Joystick. Aga mul ei ole nagu mingid muid... Ma ei tea, kas nende mingite vibraatorpultidega saab ka seda mängida või? Vibraator? Sa mõtled nagu need kredi nuiad või? Jah, jah. Movie-pultid. Ah, movie-pultid. Kuidas sa saad üldse... No sa ilmselt ei ole mõeldud niimoodi, sa kuidagi saad... Vist ei saa. Seal ei on minu mõelest seda movie-tuge. Tõenäoliselt mitte. Siis ikkagi VR-is on ka pultiga. Kas sa vaatasid seda videot? Ma mõnin selle üldvestlusesse ka, kus üks tüüp oli 3D printeriga mingi ehitanud puldi peale mingi agregaadi. Kus nagu läksid need kredi otsad läksid sinna puldi külge niimoodi ja siis ta vajutus niimoodi sai neid triggerid valjutada ja see kredi samal ajal juhtida. See on väga kavam. Aga ei, ringlinnat on fun, see mõttes nii vaid TIE Fighteris kui ka X-Wingis. Kui X-Wingis oli palju mõnusam. TIE Fighter oli kuidagi kohmakas, võibolla see kuju pärast, kuidas see laev ise nagu välja näeb. Aga X-Wingina, sa näed, kui nina kuidagi paremini sellel lennumasin. X-Wings! Aga lugu ise leib aset, jah, pärast siis Empire Strikes Backi. Panen kus siis saates kuue. Mainitud alle ühe asja. Pas kuuele filmi, jah? Oli kuues, või? Jah, kus siis Palpatine on... hajutused surnud. Me teame, et ta nüüd on elus. Spoiler. Oli elus. Oli elus tähendab. Ta vahepeal oli elus, siis ta oli jälle surnud. Ja siis point on sellest, et nüüd on see New Republic nagu olemas. New Republic, mis on siis selles uues triloogias ka olnud, filmitriloogias. Aga see on enne seda, kui kõik see mingi New Order sündis, ei kuskilt. Ja nüüd sa siis põhimõtteliselt, et veel võitlete siis nagu... Imperiumi nagu riismetega, kes ikka veel nagu üritavad siis nagu ennast üleval hoida ja püsida, aga neil pole enam imperiumit ja neil pole no, mitte midagi. Kuigi see on Star Wars, mis tähendab seda, et neil on ikkagi meeletud suured laevad, meeletud suured hävitusrelvad, massihävitusrelvad, et nagu jääb mulle, et ikkagi pole mitte midagi muutunud. Imperium maailistatud juhti pole, neil on ikka kõik vahened olemas, et sinuga suut pikka lahingud pidada. Milline üllatus. Jah, aga see on täpselt nii nagu New Order, Force Awakens hakkas peale. Isse on jumal, 30 aastat on möödas, kõik on muutunud. Jaa, midagi on muutunud. Organisatsiooni nimi muutus. Jaa, okei, jaa. New Order oligi vist. Jaa, ja siis surmatäht oli lihtsalt suurem. Jaa. Senistest. Aga lugu looks, see ei olegi nii oluline, et seal kohe alguses mingi impeeriumi siis kapten nagu reedab pahad nii-öelda, läheb siis heade poole üle ja toitab neid ja kõik see, et sa oled üks nendest uutest värske veri nii-öelda lenduritest, kes siis aitab võidelda imperaatori, väljatavad lahkunud imperaatori siis vägede vastu, kes on alles. Fight the power. Jah. Väljatavad lahkunud vibraatori vastu. Jah. On see. Nice. Peaks suuga tegema. Nice. On see kiff, vaata see meem. Ja aga see dogfighting on päris tuus. Kõik, kes tahavad, saavad siit hea soundbite'i. Peaks suuga tegema. Nice. Ma ei oska nii seda. Aga jah, ringlindamine on päris tuus ja enamalt ongi see, et sa hävitakas need TIE Fighterid või X-Wing'e, kuna lugu tegelikult algab sellega, et sa saad valida kumma poolega, sa alustad, kas sa oled siis paha või hea. Aga sõltumata sellest, ma aru sain, siis lugu liigub mõlema poole vahel. Mis eetis mulle, et miks ma üldse siis valida sain. Et see on aru... Kumma, kas sa alustada tahad lihtsalt? No algus on hea, aga lugu on täpselt sama. Välja arvata, siis noh, algus, jah. Kuigi ma saan aru, story kui selline algab nii ühtemoodi kogu aeg. Mingid asjad võib-olla muutuvad selle sinu valiku tõttu. Ja sa saad ka mingi basic nägusid endale valida. Mis on eriti kummaline asi. Miks ma saan first person mängus, kus ma oma tegelase nägu kunagi ei näe, oma tegelasele välimus valida? See on oluline. See on sinu enda jaoks. Sa tead, milline sa oled. Noh, okei. Ma olen siis... Ragnar, miks sa ise ennast nagu kõrdi ilusamaks teed, kui sa ei näe ennast? Ainult siis, kui peeglist vaatad. Elu suure küsimus. Jah. On aeg kulmud maha ajada. Ja habe. Miks kulmud? Habet juba nõuti, et aeg maha. Jah. See on suht imelikus läheb juba. Aga Star Wars Squadrons on väga lõbus. Ta on väga, väga meelelahutuslik. Olgugi, et mul oli alguses raskusi. Sest vasakpoolse... Kuidas see nimetas? Joystick või? Analoog. Analoogia, stickiga. Gains. Sponsored by Gains. Jah. Sellega sa suunad ennast nagu detrolle ja umbes niimoodi. Ja paremaga sa siis suunad, kuhu sa lähed.
ja tihti peale ma hakkan mõlemad nagu korraga vajutama kuidagi harjumuses mingi teiste mängudega ja kogu aeg siis nagu läheb see, see tasakaal paigast ära, kuhu poole ta nagu kaldub ja suundub. Oota, vasakuga sa hoiad tasakaalu ja siis... Jah, sellega rollid ja liigutad nagu laeva ennast nagu oma telje ümber ja siis parem on ka sa valid suuna, kuhu sa sõidad. Okei. Aga kui sa kogemata nagu liiga palju sellele vajutad, kuna sa vasakpoolse nupuga sa paneb boosti ka. Mis tuletagi meelde, jah, see on päris hea süsteem see, et sa pead oma seda laeva nagu powerit jagama ise. Ma tahtsin just küsida, et mis teema sellega on, et no, või tuli. Nagu, või miks sa nagu seda tegema või. Pead või? Sest laeval on limiteeritud koguses võimsust nii-öelda. Kas sa tahad öelda praegu, et Star Wars Squadronsi laev on põhimõtteliselt nagu Five Nights at Freddy see kontor? Kui sa nagu suunad seda energiat. Jah, täpselt. Võib ka nii öelda. Võib ja. Nii öelda ja. Et seal on teatud kogu see energiat, mis kulub. Näiteks vasakpoolse noolega siis sa paned endale peale selle, et sa oleks boost. Et ülikiiresti saaksid rollida või otsa edasi minna. Ülepoole noolega siis see nagu annab boosti siis sinu laseritele, millega sa tulistad. Ja siis parem paneb peab shieldi peale. Okay. Et ala kui sa tulen, sa paned shieldi peale ja nii edasi, aga see ka kulub. Plus sul on droid tihti peale siis laeva küljes, kellega sa saad ennast nagu parandada teatud kordi. Tegelikult sa lõputult, aga siis see reload time on päris pikk. Et see nende vahel nagu jongleerimine, keset nagu lahingud, kus mingid suured fregatid siin ründavad, väiksed unit siin ründavad, sul on mingi kindel eesmärk, näiteks mingi kommunikatsiooni laem maha võtta, sest see blokeerib mingi Rebel Alliance enam, aga selle New Republicu meeskondade vahelis suhtlust, sina pead seda hävitama, teised sinu meeskondade liikmed, kes on siis AI-d, NPC-d hävitav teisi. Aga see on meid, see muudab kogu selle lahingu nagu hästi no, ta teeb hästi nagu selle põhimõtteliselt ja... nagu veits realistlikumaks, nii öelda selles nagu Star Warsi universumis. See pole lihtsalt see, et sa hoiad R2 välja, piu, siis on match läbi, et sa pead ise kohe kaasa mõtlema. Ja mul oligi see, et ma itse ei kasutanud neid esialgu ja ma saan kogu aeg surma. See on näha, et mäng surub sulle peale, et ikkagi ole osaline selles kokpitis toimuvast. Ja mängu alguses sul on võimalik valida ka, millist haadi sa kasutad. Kas see, et kas sul on info peal kõik? Või sul pole peaga üldse infot. Ja sa pead ise aru saama, kuhu minema pead. Kui sul öeldakse, et mine sinna planeedi suunas, ei tule sulle seda kardile ju illet, et mine järgi seda tüüpi. Et see muudab ka ilmselt, kui sa mängid siis VR-is, võib kõige raskema raskusastmel, siis asja nagu hästi, no tõesti simulatsiooniks. Et jah, ta on üsna fun, jah, tõesti. Kuidagi liiga vähes on ja liiga õhtul mängisin seda taga, aga raske oli kinni panna, ütleme nii. Siis vaatasin, kell on kaks, ups, peaks magama ja tööle minema. Ma mõtlen, sa veel VR-is oleks seda mänginud. Või noh, liigepealt sa paned selle püsti ja siis hakkad mängima. Ja siis sa ei näe ka, mis kell on. Mängusisest kelle seal ei ole. Nagu. Ja mun käe, kelle ei saa ka vaadata. Sest noh, VR-is. VR võiks nii palju areneda, et sa ju tegele see käel ja tekib see oma käe, kelle, mis sul käe peal on. Et ja see oli just impulsiivne ost, mul pole üldse plaanis seda mängu osta nagu, sest ta ei tundud nagu minu mängijärit. Ma vaatasin 40 eurot, võiks. Mul on praegu see, et ma nagu mõtlen, et kumale platformile võtta, et üks ongi see, et nagu PlayStationi peal on see VR, aga samas veits kardan, et no, mängisin Ace Combat 7, et mängisin VR-is ja sellega näiteks reaalselt mul hakkas nagu halb. Sest see nagu ikka tõmbab räigelt seest õõnsaks, kui sa seal mingi nii piruette õhus. Aga Ace Combat on vist rohkem nagu simulatsioon ka, kui väga arkaadilik see Squadron selles mõttes. No ta on ikka pigem nagu arkaadikas, aga lihtsalt see nagu lennuki, see sisemus ja see fiil on ikkagi nagu päris, et plus see, et sul on maapind ka kohe nagu. No siin muidugi see, et maapind pole, plus sisemise feeling ei ole selline, et kui sa paned maski pähe, et ma olengi nüüd piloot, ma muudab, katsun neid nuppe, et see, noh, pult on sul käed kuskil keskel, ja tegele see käed on kuskil siin, et sul ei ole seda, ma ei kõta, et mul tekiks automaatselt tunnet, et ma olen nüüd piloot, et siis proovima. Ace Combati puhul oli see, et kui sa lennukiga õhku tõused, täpselt põhimõtteliselt mul tekis sama efekt, kui sa nagu reisi lennukiga tõused ka õhku. Nagu see, lihtsalt see, et sa nagu, tõunseks, jah, tõmbab see, et kui ta nagu vaata hästi järsku läheb ülesse. Sees tõunseks see kõhu lahti? Ei, seda ei. Okei, siis vedas. Siis Flight Simulatorid VR-is sa ei tohiks mängida. Seda ei saagi vist mängida. No, kui saaks ütleme nii. No, jah. Ei tohiks. Siin seda probleemi pole, sest vähemalt esimeste tundi põhjal on Squadron väga ühtemoodi jaotatud. Sa oled oma laevas kuskil, on video, cut to black, oleme kohal.
või siis kui lahing saab läbi kuskil planeedi ümbruses, siis on, tuleb sinna selline nii-öelda moodustis, et mine sinna sisse, sealt tuleb siis hyperjump ja siis tuleb uuesti cut to black, ma olen uues kohas. Et kõik on väga nagu kondenseeritud teatud kohta, kus sa saad olla. See ei ole mingi vaba lendamis, mitte kunagi põhimõtteliselt. Kus sa tegelikult lendad ka? No, samas vist ma sain aru, et selle mängu suunitlus on pigem ikkagi multiplayer. Jaa, seda ma ei ole veel enda proovida, aga nii ma vaadates, kuidas nagu AI töötab, siis tundub päris äge tegelikult. Jaa. Et seda ma kindlasti proovin ka, aga ma ilmselt teen selle single player enne läbi, et ma harjuksin ära, kuidas ka töötab. Sest noh, esialgu see mängimine oli küll üsna vaevaline. Et alati tekib see efekt, kus sa hakkad ennast suunama ja sa ei saa enam aru, kus on üleval, kus on all, kus mina olen, miks kõik laevad tagurpidi enna, mina olen tagurpidi, see on mingi suunak. Mis kell on, nagu me juba saime aru, et on ka küsimus. Jah, raske nagu jälgida kelle aega ka. Aga... Kus ma töötan? Jah. Aga 43 oli seal 4K kuvaril HDR-is, oli see väga ilus mängida. Arvata võib. Jah. Et see oli, no, ja kõlar ikka põhja keerata ja bass on jalgade juures. See oli päris äge. Klassikaline muusika ka, et, et uhke mäng ja ma saan aru, miks seda on nii palju nagu kiidetud ja ma saan aru, miks on seda lugu maha tehtud, aga no, sa ei mängi seda sellepärast, et armuda mingitesse uutesse Star Warsi tegelastesse, et sa ette sünni mingid uued ikoonid tegelast selle koha pealt. Minu jaoks on probleem see, et nagu ma natuke tahtsin teada, et mida see lugu endas kujutab sellepärast, et puhtalt gameplay pärast ma seda väga ei mängiks. Mind nagu väga ei kutsu sellised teemad. Siis see lugu sind ka väga ei kutsu. Okei, no siis jääb ära, jah. Et sa oled jälle, sa oled nimetu tüüp, kes räägib või naine mehe häälega tuleb veel, seda saab ka teha seal. Või mees naise häälega, pole oluline. Sa võid teha, valid endale naise näo, panna mehe keha ja rääkida mehe häälega. See on väga, väga suur valik võimalus. Peaaegu nagu Cyberpunkis. Jah. Väljatud see, et sa ei saa mingi 60 erinevat versiooni oma kotidest, vabandus genitaalidest seal kujundada. No Cyberpunkis väljatada saab ju. Et ma olen siis sünnivad kohe esimesed videod, live videod Twitchis, 10 tundi inimesed lihtsalt. Ma arvan, et seda ei tohi Twitchis näidatada. Inimesed teha mitte. YouTube siis. No, kui sa ei taha raha saada, siis jah. OnlyFans. OnlyFans. OnlyFansi konto puhtult selleks, et ma loon uusi Cyberpunki tegelasi. Ja tahaks raha tagasi teenida, mis ma mängu peal. Jaa, tõsi. Ja, kui ja. Sa ostad selle Collector's Editioni, siis sa kindlasti tahad raha tagasi. Oi jaa, selle Collector's Editioni. 300 eurot. Mis on vist otsas iga pool, ma sinna arvan. Eestis peaks saama teel. Ma vahepeal googlesin neid ja uurisin, aga vaatasin enamata. Meil on sõber Jan, kes tegeleb sellega, et me Eestis ka saaks neid osta. Cyberpunk. Kohe vaatame. Kas meil on seda? 269,99. Eeltellimusega. Ja eeltellimus. Norm hind on 3 sõtti. Või noh, 299,99. Misegi kaalusin seda, siis mõtlesin, et suva, ma ostan selle digitaalse versiooni, mida ma mängin 500 tundi ja ma on pool pressis on viie rahast. Ma ütleks ausatades, et see tava versioon, kui sa vaatad, mis seal nagu kaasa tuleb, on põhimõtteliselt nagu Witcher 3 oli ju kõik mingi, no see siuke nagu füüsiline mind toob kaasa, et see on ka nagu täitsa okei. No siin, mis siin on mingid kuredi steelbook, mingid patchid, pinnid, kleepsud, veel kleepsud. Ja üks suur kuju, jah. Kredi, kate. Suur kuju. Ja postkaardid, mida sa mitte kunagi ei kasuta. Ja siis mingi raamat. Ja kaart. Mingi teema on postkaardid. Kõik müüvad ja annavad ära igapäeval postkaardid. Kontrolli puhul oli ka ju postkaardid tõid kaasa. Ja need on selles steelbookis, jah? Jah. Ma vabse, ma ei mäletagi. No võt, no ma räägin. Kas hakkad seda kuskil saatma siis? Ei. Pillars of Eternity mingi Obsidian Edition või mis iganes see oli, sellega oli samamoodi postkaardid. Üks asi, mis oli lahe kunagi L.A. Noari puhul, see oli ka, vist oli mingi edition. See ei olnud nagu mingi steelbook, aga mingi muu asjaga lihtsalt oligi, et seal oli mingid negatiivid kaasas ja siis need negatiivid põhimõtteliselt näitasid sulle mingid kogutavate asjade asukohti. Või andsid vihjeid selle kohta. Okay. See oli nagu kind of tuus. Aga ma mitte kunagi otsinud neid üles sellepärast, et why should I? Miks ma peaksin? L.A. Noari maailm ei olnud nagu piisavalt põnev, et seda avastada seal väljaspool missioone. Umbes nagu mafia. Yeah.
aga kokkuvõttes siis Squadronsi suhtes jah , et lugu ei ole kindlasti hästi huvitav ega põnev seal . Väga , väga tüüpiline Star Warsi lugu , keegi on kedagi reetud ja kõik läheb võitlema kellegi pahaga ja su tegelane pole põnev ja su sõbrad pole põnevad . no samas tegelikult see , mis see eelmisel aastal tuli , see Star Wars Jedi First Order Order yeah. Something . Jedi Fallen Order , jah ? jah , ega seal ka ju otseselt see lugu ei olnud ju no ta oli niisugune hea standard . aga ta oli täitsa tore . jah , pigem oli nagu mängitavus tore seal . jah , peaks uuesti tegelikult läbi tegema selle . selle pidi ju DLC tulema . pidi või ? Mingi asi vist pidi tulema . kohe vaatame . Fallen Order DLC . New Game Plus vist juba tuli . mulle jah , lugu , ta oli standardne lugu , aga ta oli hästi esitatud selle koha pealt . ja see pealekirjane oli tõus . Announced on Star Wars Day ehk siis 4. mail . Fallen Order will be getting its first piece of DLC soon . Ma toober nagu juba ju . oota , mai oli üsna koroona , nojah . jah , ju siis juhtus see , mis paljude asjade puhul . et ei tulegi . jah , et lükkuvad okay. edasi . jah , täpselt nii , täpselt nii . hakkame küll , mis veel ? Crash Bandicoot on edasi mänginud , tutvunud erinevate maskidega , mis ei ole ainult see esialgne mask . kaugel sa oled ? esimeses maailmas . oota , mis need maskid olid ? teine mask , mis ma sain , oli . see oli see , no esimene oli see asjade vahetamine , teine oli see minu meelest , kus sa said seda kuradi , see lilla kostüüm , kus sa said rohelist energiat tõrjuda ja siis spinnida kokku . ja see mul praegu olemas . mis kolmas oli ? Ma ei tea . see on hea küsimus . kolmandat vist ma ei ole veel saanud siis . jah , siis mul on kaks tükki olemas ja mul on vist mingi neljas või viies maailm siis . kas sa selle krokodilliga mängisid juba ? ei . okei okay. . aga ma olen mänginud selle Piraadi neiuga , teinud uuesti alternatiivseid neid Crashi asju läbi Crashiga siis , kuna Piraadi neiu tegi seal asju . ja uut bossi pole veel tulnud . viimane boss oli see metal tüüp ja vahepeal nagu suuremat areenivõitlus niimoodi pole olnud . aga ma arvan , et neljas või viies maailm . okei . jah , siis ma olen neid boonusasju teinud ja siis ma olen neid alternatiivse missioone teinud ja siis ma olen neid kasseti VHS nostalgia missioone teinud . ja väga, väga fun on , aga ülimalt frustreeriv kohati lihtsalt nagu . Eriti kui see matši , taseme alguses saad konstantselt surma kõige lihtsama jumala asja juures . sa ei saa aru , kas mina olen debiilik või mis viga on lihtsalt , miks ma nagu saan surma , see on lihtsalt hüppamine . ja see on , üleval on juba märge , et sul on 10 korda surma saanud . ja siis nad vahel nagu vaatavad , et heakene küll , ma alastan sulle , et siin on veel üks checkpoint kahe nende checkpointi vahepeal , kuhu sa ei jõudnud nagu enne . täiesti frustreeriv , aga siis kui sa edasi saad , sa tunned ennast , sa nagu premeerid ennast sellega , et ma olen ületanud iseennast tegelikult ja selle tunde saavutamisel on see mäng täiesti teadma . mis seal siis nagu raske on , see hüppamine ? seal on see teema , et sul on nagu perspektiiv mängib veid sinu ajuga , sellepärast et sa ei hooma , kui kaugel mingi asi sinu tegelasest on . ja siis tal on neil on tavaliselt , ma ei tea , kas selle kõrgema raskusastme puhul on , aga tavalise puhul on see , et sul on nagu mingi kollane rõngas , vaata , tegeles all , et sa näed , kuhu sa maandud enam-vähem . aga nagu see on ka mingi sihuke vahel vaatad , et op , liiga hilja . selge . jaa , sellega seoses oligi see põhiasi , kui ma sain selle lilla maski , kuna ta lendab kõrgele kaks korda . okei , mul on see kollane junn olemas , rõngas , mis suunab mind kuhu . seedikas lendab ju selle kahe X-i vajutamisega kaadrist välja , kaamerast välja . Ja üritad maanduda , sa ei näe seda kollast sitta ja sa kukud mööda . ühe ja sama koha pealt kukkusin 20 korda alla , sest lihtsalt sa ei näe seda kollast sinni . kas see oli see hästi sihuke tühi mingi , siis oli mingi postid seal . ma tean seda kohta . ma ei saanud aru , kas ma hakkan mingi õpetusi vaatama , mõtlesin , et see ei saa olla nii keeruline . on küll lihtsalt . ja siis ma tegin selle mitu korda läbi . läbi selle koha , et ma jõudsin esimeses postis kaugemale . Ja siis ma surin jälle lõpupoole mitu korda , sest pärast olid seal mingid pommid ja aga ei , see on , siuksed asjad on lõbusad selle koha pealt , ta suudab selle kuidagi hästi . see on nii lõbus . Öelda sulle , et see on sinu viga , see ei ole mängu viga , sa ei pea vihastama mängu peale , see on sinu viga , et sa oled harjunud
et keegi annab sulle mingi supilusikaga ette kõike ja hoiab käes kinni nagu mingi mis iganes Call of Duty või midagi laadset. Kas ta on siis ikkagi raskem kui esimesed kolm või? Minul võrdlusmoment puudub. Sten? Minul ka puudub võrdlusmoment. Sa ei ole esimesi mänginud üldse? Kunagi ammu. Ma olen kolmandat võits rohkem mänginud, sest see on mul endal olemas, aga sellest on piisavalt palju aega see möödas. Veits samas meenutab seda, et Spyro see triloogia oli täpselt samamoodi, et on nagu meeletult lõbus mäng. Aga samas on ka need mingid siuksed nagu hüppekohad on see, et sa nagu ei taju seda ära, et mida sa nagu vajutama peaks või see. Ja siis ma mõtlen seda, et Spyro samas oli ju vanasti ikkagi suunitletud lastele rohkem, et how the fuck mingi 7-aastane peaks siukest mängu mängima. See ongi kummaline, võib 7-aastased mängivad ja nemad no, tead läbi, et nemad on võibolla lihtsam hoopis see, kui meie mängu praegu mängime. Et ma ei tea, minu mälestuses on ka väga saan palju saan Dark Soulsiga hakkama, aga no, Spyro mängimisega no ei saa eks? No, et see on ju laste mäng, sest see on lõbus ja naljakas ja tore välja, et see ei tohiks olla ju raske tegelikult. Noh, ei tea, ma võtan praegu ka ette mingi PlayStation 1 ajast, ma ei tea, üks oli see Donald Ducki mäng, ma ei mäleta, mis selle nimi oli. Põhimõtteliselt see oli ainult otse lähed ja siis hüppad mingit asjade peale. Alukirjeldus. Ma mäleta selle mängu nime. Kui keegi teab Donald Ducki mingit platform mängu, mis selle nimi võis olla. Donald Duck Goes Traced Jumps on Things. Jah, täpselt. The Game. Sest Donald väiksena see oli hästi lihtne. Praegu hakkame mängima, siis on see, mõtlen kohe mööda kuskil laava sisse. No, mina pigem nagu see vahel ikka on vastupidi, et väiksena ei saa asjadest aru. No. Ma ei tea. Võib tõesti. Okei, Crash on äge. Väga, väga tore mäng. Kõige, no, viimane kord, kui ma mängisin sessiooni järel, oli küll see, et fuck, ma ei saa siit läbi, läksin, tegin suitsu ja siis tulin tagasi ja panin Haunting on Hill House selle Haunting on Blind Manor peale, siis mõtlesin, see on hea vahetus ja siis fuck, see on creepy, ma ei saa magama jääda ja siis vaatad sõpru. Nice. Eks siis ühe sõnaga, sa olid ülimalt häiritud, et Crash on raske. Ma olen Crashis häiritud, ma olin selles kordi Blind Manorist häiritud. Et on see hea. Uudukad ei ehmata mind, aga selles seriaalis on midagi ülimalt creepy, kuidas nad suudavad sulle naha alla pugeda. Ma ei tea, kuidas Hill House teile meeldis, kas see mõjus creepy. No ta piisavalt, ta oligi tore. Jah, aga see uus on ka lihtsalt ühel hetkel lihtsalt, et fuck, sul on miski selja taga, see lihtsalt seisab, et see koridori tunne, mis sul tekib, et pärast vaatasin ka koridori, et hei, ma panen tuleb olema, et ma ei lähe sinna pimedas, et ja siis jah, aga ei, siuksed lood. Mina Playmanorit ei ole veel vaadanud, aga rääkides oktoobrist ja siis õuduste kuust, siis ma lõpuks peale pikka ootamist läksin tagasi Luigi's Mansion 3 juurde. Mõtlesin, et aeg on küps jätkata sealt, kus ma olin poolel jäänud. Eelmine salvestus oli mist mingi eelmise aasta novembri kuust. Võibolla mingi novembri kuu algus või midagi siukest. Oleks pidanud ootama novembri alguseni. Kuidas uut välja tuli? Enavähem jah. Ta tuli mingi 31. oktoobril vist või midagi siukest. Midagi siukest. Ja ma olin mingi poolteist tundi mänginud seda originaalis. Ja nüüd panin sinna päris mitu uut tundi peale. See on niisugune jätkuvalt niisugune tore ja kvaliteetne ja natukene võibolla natukene liiga seimi hetkel veel. Et need võtted ja tehnikad ja mis iganes, millega sa kummitusi püüad, need hakkavad pisut korduma. Aga samas tal on nagu piisavalt niisugune sarme ja lõbusust ja mine sa tea, võibolla mängin järgmisel aastal jälle. Eemsest novembris, oktoobris. Oktoobris, jah. Kuni järgmise osani mängib nii kaua, mängib iga aasta. Ja kuni tuleb Luigi's Mansion 4. Samas see mäng vist väga pikki ole, ta mingi 10 tundi pikki. Võibolla tõesti, vaatame kohe järgi. 10 tundi ka päris palju tegelikult. Jah, aga ta jääb jätkult väga hea välja. Samas 10 tundi on siuke paras mängu pikkus tegelikult. 13 ütleb 13. How long to beat. Okay, see on päris hea siin. Esimene on 6.5. Esimesed võiks küll läbi teha. Esimene see oli 3DS-i peale. Ei, see oli Gamecube'il vist. Ei, see oli originaalisel Gamecube'i peale, aga see tuli minu mõnest hiljem. Jah, 3DS-i peale tuli. Jah, tuli küll. Ja siis teine osa oli ainult 3DS-i peale. On nii. Kohe kontrollimele.
jah , 2018 tuli esimene osa 3DS-i peale , teine on ainult 3DS-i peale ja siis nüüd on Switchi peal kolmas osa . Luigi's Mansion Arcade on ka olemas . Capcomi poolt arendatud . What the fuck ? oota , see on siis mingi arkaadimasin . Arkaadi peal . Arkaadimasin , jah . Vapše . Pole paha . An arcade game based on Dark Moon titled Luigi's Mansion Arcade was released on June 18, 2015 in Japan, which was developed by Capcom and published by Sega under license from Nintendo. What the fuck? What the fuck? What the fuck? Okei. Okay. Okay. Siukest asja poleks küll oodanud. See oli päris hea, see oli päris hea üllatus. Aga Luigi's Mansion 3 lõpus. Võiks öelda kokkuvõtvalt. Vist ma ju kirjutasin eelmisel aastal sellest vist väikse mingi artikliga. Jaa. Et minu meest ma vist isegi mainisin seal, et ta ongi siuke idekas Halloweeni hõnguline mäng. Ja see on ju mitme mängiga. Seal on mingi multiplayer on ka, jah. Seal jah, multiplayer. Seal vist oli neli... Seal on multiplayer DLC isegi. Ja. Seal on mingi local co-op on ka. Jaa, sa saad teine mängi on Luigi kogu aeg, jah. Jaa. Eks siis see Lima Luigi. Aga ma panen nagu selle Goo. Saates mainitud. Goo, jah. Nagu aga, mitte muu, nagu aga, Goo. Väga kaval. Ahai. Props. Hell see. Ja siis teised asjad, millega ma kokku puutsin, olid Tony Hawk'i mängud. Jälle. No nii. Jälle, jah, aga mitte Tony Hawk's 1+2, vaid hoopiski kõigepealt Tony Hawk's Pro Skater HD versioon, mis ilmus siis 360 peal. Ta oli vist PS3 ja PC peal ka kunagi. PC peal vist ei olnud. Ei olnud või? Minu mõelest mitte. Ei tea, vaatame kohe järgi. Iga tähes mina otsisin üles enda Xbox 360, et siis mängida ühte teist mängu, mille nimi kohe jõuan, aga ma mõtlesin, et kuna see juba nagu välja on otsitud, siis miks mitte proovida, kas Tony Hawk's Pro Skater HD tõepoolest oli nii halb, kui hästi paljud inimesed 1+2 ilmudes väitsid. Mul oli nagu siuke mälestus, et ma olin selles mängus pettunud, aga ma ei oleks öelnud, et see on halb. Ja nüüd ma läksin mängisin ja ma sain aru, et see on kohutav sõnnik. Totaalne kõnts. Oota, ta oli rämesaast. Siis, kas ta oli siis, mina ei ole ise mänginud seda, kas ta on siis nagu lihtsalt veits silutud graafikaga esimene osa? Ei, no ta on ikkagi, ta ei ole esimene osa, tal on, seal on võetud mingi ports leveleid esimesest osast, ports leveleid teisest osast, siis nagu kokku pandud. Okei. Okay. Ja siis nagu põhimõtteliselt... Ma ei tea, kuhu ma tassin sellega jõuda. Ühe sõnaga, see näeb kohutav välja. Tony Hawk või noh, sinu mängu tegelane, kelle iganes sa valid, on võrreldes tasemega üliväike. See tunnetus on absoluutne rämps. See on nagu sa oled, sul on 2 minutit aega tasemes võimalikult paljude asjade tegemiseks ja iga kord, kui sa grindid, siis sinna läheb 30 sekundit põhimõtteliselt. Sellepärast, et see grindimine on kõige aeglasem asi üldse, mida ma kunagi videomängudes näinud olen. Ehk siis see slide, mis sa teed kuskil toru peal? Jah. Yeah. Okei. Okay. See on nagu nii imestama panev, et see on nagu enam vähem võibolla saad mingi kiiruse kätte, kuigi nagu ega see tavaliselt ka ei ole nagu väga kiire. Ja siis see on nagu lihtsalt tõmbab pidurit sajaga pealt. Sellega tuleb see meelda, et minu mõelest esimeses ja teises osas originaalis oli ka see grindimine oli üsna aeglane. Vähemalt mäletan nagu, et oleks saanud. No, see oli lihtsalt kohutav. Teises oli ta kindlasti väga, väga kiire. Mälestustes on niimoodi. Tavaliseks ma kindlasti ei saa nimetada. Ja siis teine Tony Hawk oli, ma saan aru, et Underground. Jah, teine Tony Hawk, see oli see mäng, mida ma tahtsin tegelikult mängida. Oli Tony Hawk's Underground, mida ma ei ole sinimaani mitte kunagi mänginud. See plaat on mul paar aastat alles olnud kunagi ammu, kui see välja tuli, siis mul ei olnud seda ka kindlasti mitte. Aga ma olen mänginud Tony Hawk's Underground 2. Ma jõudsin järjeldus, et see oli PS2 peal, kus ma mängisin seda. Ja mulle 2 väga meeldis omal ajal. No ikka korralikult meeldis ja esimene osa tundub isegi parem olevat. On.
sest seal ei ole nagu seda niivõrd üle võlli temaatikat, mille siis Pam Margera ja tema sõbrad teise osa tõid. Oota, kas esimeses Undergroundis oli ka see Jackassi teema sees või on ta? Ei, sul on nagu Pam Margera mingi, ta pakub sulle mingit seda tehingud, et liitid tema kuridi selle mis iganes firmaga aga üldiselt ei ole nagu, seal on nagu mingid jaburid asju ikka, aga nagu need ei ole niivõrd üle võlli jaburid, et need on nagu pigem sellised Tony Hawk'i senise nii-öelda universumi raames mõistlikuks jäävad asjad seal on nagu mingi siuke hästi juustune lugu seal on siuksed enam-vähem klassikalised missioonid osad siuksed disaini valikud on veidred, et näiteks, et sind lukustatakse teatud ala peale, see ala on ilgelt kitsas ja siis sa pead mingid spetsiifilised trikke tegema seal. Et seal on nagu, need on nagu mingid siuksed pisut kuidas ma ütlen, nagu pead kukalt kratsima panevad et sulle no et teine versioon mis ma nägin, et ühes tasemes oli Andrew Reynolds on mingi väljakutse, et jau, et ma teesin nagu kolmes kohas minu punktisuma üle ja siis nagu siis on see missioon läbitud on ju. Aga need alustasid alati mega veidrate kohtade pealt ja siis sa pidid tükk aega pusima, et leida üles see korrektne liin, kus sa saad hakata mingid punktisummat kasvatama üldse. Ja need nagu tavaliselt, need ei olnud nagu loogilised. Et sa nagu hüppad kuskile reelingu peale ja siis nagu järgmine punkt on kuskil, ma ei tea, kus kilomeetrite kaugusel ala mingi sellises stiilis. Üleüldiselt nagu kogu selle mängu tunnetus on jõhkralt hea. On. See on nagu, see on tea, tõenäoliselt 1+2 remasteri kõrval lähi ajaloos, mis mul mängudega meeldub, on see parim tunnetus seeres. No üleüldises sa mõttes minu meest see Underground 1 ja 2 vist nagu tunnetuse osas oligi tolle ajal ka kõige paremad. Et, et ütleme niimoodi, et mis mulle võibolla Undergroundi puhul kõige rohkem meeldis, see oligi see, et vaata, sa saad ju rula ära võtta, sa saad nagu niisama ka liikuda. Ja see oli ka, jah. Et see nagu andis väga palju seda nagu valikut juurde, et kus sa teed enda trikke. See natuke muudab lihtsamaks teatud asja ka, et mingid väga kuridi raskesti ligipääsetavad kohad, aga lihtsalt see kohati tundub nagu siuke imelik asi, et sul on võimalik kombot jätkata peale seda, kui sult selle rula pealt maha tulnud, et jookse nüüd natukene paarkend sekki ja siis hüppa uuesti rula peale, siis on okei, okay, et siis nagu see veits nagu mõjutab su enda mõtlemist, et kurat, aga ei ole ju, sa oled rula pealt maha tulnud, nagu see on läbi, it's done. Nagu, jah, kombo põhimõttest on nagu mööda mindus olega. Saad skatewalki teha. Ja. Catwalk, aga skatewalk. Eeldus ei. Ei, aga hästi lahe on. Tasemed ise on ka sinimaani väga ägedad olnud. Okei, okay, never mind. Hawaii's olen praegu. See on mingi viies level, midagi siukest. Issam, ma üldse ei mäleta neid maailma, millised seal on. Ma ei mäleta muidugi, mis osas see oli. Oli mingi karnevali mingi... Seda ma ei ole vist näinud. See vist oli äkki teises siis. Ma ei tea. Kurat üldse ei mäleta, mis levelid seal ma tean, teises oli mingi rand ja siis oli mingi hotell äkki või kus oli mingi suur bassein. Ühesõnaga tulles tagasi korra selle Hawaii juurde, siis seal on nagu mingi täpselt järjekordne näide sellest veidrast disainist. Seal on rannas on mingi võistlus punktisumma peale ja siis see on nagu üles ehitatud sinna ranna ääre peale. Seal on ühel pool on üks suur ramp on ju, siis teisel pool on nagu selline pisikene, ma ei tea, katusealune mingi baariga ja siis nende kõrval on nagu treppi, kahel pool treppi on rambid on ju. Ja siis sinna vahel on põimitud mitu palmi. Ja siis sa pead nagu kuridi kahe rambi vahel käima, aga samal ajal ka nagu kuidagi nendest puudest mööda saamist, siis aeg on selline piisavalt väike selle jaoks, et korralikult nagu hoogu ja punktisummat saada. Ja siis mõtlen nagu kogu aeg, et what the fuck, mida ma tegema pean, et siin kuridi esikolmikusse jõuda selles võistluses. Seal vist osad missioonid äkki olid siuksed ka, kus sa pidid skoori tegema mingi ala 30 sekundiga. Minu mõelest oli mingid süüksed asjad ka, et see oli ka süüke veits imelik valik. Ja. Osad asjad on imelikud, aga kui see toimib, siis see toimib väga hästi. Võt, need olid minu mängud. Jah, isegi läksin ju ajas tagasi ja nüüd lõpuks ometi tegin Black Opsi läbi. Nii, mida ja... siis numbrid tähendavad? Ai, see oli, see asi lõpuks läks nagu nii süüriks. Ja.
aga vähemalt lõpuks ma sain teada. Aga kuidas sulle see twist meeldis? Kummaline oli. Võime rääkida sellest. Jaa, see on 10 aastat olema. See on... Reesnovi tegelikult ei olnudki olemas. Jaa, et oli Mason ise oli lihtsalt nii hulluks aetud, et ta arvas, et... Ma enam ei mäleta, milles, kuidas ta hulluks aeti, millega? Ta oli ju seal vanglas, kus selle... Mis selle vene sõduri nimi oli? Oligi Reesnov. Reesnov oli. Siis oli Reesnov elus, nad põgenesid ja siis never... No see põgenemise hetkel sai ta surma, see Reesnov. Reesnov ei saanudki seal olla, sest Reesnov oli ju World of Wars, kui Berliin vallutati. Jaa. Ta oli juba armee poolt. Aga ei, see oli... Nii. Jah. Võtse mõttes logiline. Nii. Aga mulle meeldis. Ma ütleks, et ta on loo mõttes hetkel siuke top kolmes. Esimene on siis... Pakuks, et esimene on hetkel see eelmise aasta Modern Warfare. Oli eelmise aasta. Jah, eelmise aasta. Mis seal juhtus üldse? Seal... Venelased pahad... Kõigis Call of Duty'des on... Highway of Death, jah. Jah. See on läbiv liin, et Call of Duty'des, et venelased pahad, usakad head. Ja siis on mingi, lõpus on mingi räigelt palju igast sõja, mingi tehnikat koos ja... Ja siis olid laps ja põgenesid mingi paksu tüübi eest majas. Ja said teda pussitada kerad. Jah. Ja rohkem nagu vist ei mäletagi. Ja siis lõpus... Seal oli see Rainbow Six-ilik missioon ka, kus nad pimedas toas kõrdi... Või pimedas majas kõmmutasid. Clear House. Puhasta maja. Aga noh, kus loost rääkida, siis pigem Black Ops on see, kus jääb tegelased meelda. Jah, ütleme niimoodi, et nendest nagu Call of Duty'dest, mis mina mänginud olen, siis on nagu kõige meelda jäävamata tegelastega üldse see mäng, et see nagu oli hea. Muidugi graafika osa on kahjuks ei ole ajal hambale hästi nagu vastu pidanud. Et noh, mingid detailid on vaatad küll vahepeal, et see aastal 2010 nagu tõsiselt kenanab välja ja siis samal ajal vaatad mingit laiba jalga, mis, mille saabas on siuke välja venitatud nagu mingi kummi plöndiselt. No mis sa samas tahad? See on mingi 9 aastat vana. 10 aastat. 10 aastat, jah. Issand. Hells, jah. Jah, aga nad lasid ju tegelikult sama selle mootoriga põhimõtteliselt ju kuni mingi... No... Advanced Warfare'ini vist välja, või? Sest Ghosts oli ka... sama kindlasti, sellepärast, et see oli eelmise geni mäng tegelikult. Jah. No, Advanced Warfare oli juba nõksa parema graafikuga. Et noh, ikkagi põhimõtteliselt sa lasid ju Modern Warfare ühest kuni siis Ghostini välja, et see oli mingi tubli 6 aastat. 6 aastat ja mingi 25 mängu. Ma ei tea, nad lasid ju mingi vahepeal üli tihti neid Call of Duty'sid välja. Jah, põhiseere sai uue episoodi, teise maailm sai omad ja siis tuli mingi uued osad, mis oli uus triloogia ja mis iganes. Ootan, mõtlen, Modern Warfare, siis oli Modern Warfare 2, 3, see oli see World at War oli... Ja Black Ops 2 oli see teine triloogia. Ja siis... Ghostiga lõppes see generatsioon. Eks 7 mängu. Põhimõtteliselt sama selle... Noh, praktiliselt sama mootoriga. Võibolla Ghost näeb, ma ei ole mänginud. 3 oli ka veel ju tegelikult uue, või noh, selle põlgkonna Call of Duty. 3? Black Ops 3. Jah. Ei, Call of Duty 3. Call of Duty 3 lihtsalt. See oli see, mis vain konsoolidele tuli. See oli ju generatsiooni algus suht. See oli Xboxil vist ainult. Ei olnud. Võibolla. Minu mõttes see ei arvutile kindlasti olnud seda. Sest ma mäletan, et ma olin üli pissed off väiksena. Pissed! Sest mulle Call of Duty 2 täega meeldis, siis tuli see, et Call of Duty 3 on ainult konsoolidele. Siis ma olin siuke... See oli ka põlgkondade vaheline. Ehk siis põhimõtteliselt läheb ikkagi kirja. It was a launch title for the PlayStation 3 and Wii in North America, Europe and Australia. Issand jumal, Wii peal seda mängida ma ei kujutaks. Pigem ei. Black Ops juba läheb Wii peal. Wii launch title või? Jah. Kui teete, et sa ostad Wii, et mängida Call of Duty 3? Kui teete, et sa mängid Wii peal Black Opsi. Mis näeb väga rõve välja. Black Ops ei olnud seal, aga seal oli ju esimene Modern Warfare. Viil oli Black Ops ka. Oli jah? Võibolla oli vist jah.
Fuck. See nägi ilgelt siit välja, see ei olnud üldse originaal loog, see oli mingi täiesti teine nagu lugu oli ka veel sinna nice. Juurde poogitud. Okei. Okay. Aga ei üldiselt väga rahul ja noh, olgugi, et tsipa palju võibolla maksin selle mängu eest 20 euri siiski. Siis... Arvad, see on okei. Okay. Aga ta on nagu lõbufaktori mõttes, et on okei. Okay, mm-hmm. Ma nagu ei kahetse, et ma selle mängu eest. Peaks ikka installima uuesti selle. Võt aga multiplayer. Multiplayer on hea. Või noh, selles suhtes, et kui sa saad löögile, ütleme siis niimoodi, et minu jaoks oli täiesti uskumatu see, et sa võtad selle lobby lahti ja sul on nagu enamus servereid on lihtsalt paksult nagu inimesi täis ja siis sa peadki lihtsalt refreshima kogu aeg. Et oodata, et üldse mängu saada. Mis jõuad sisse, siis on kohe mingid ülimad prood inimesed, kes on 10 aastat mängid ühes samas mäpi peal? Põhimõtteliselt küll. Ma, okay. Noh, ma sealt listist võitsin endale tuttava Nuketowni ja noh, see põhimõtteliselt spoonisid ja juba surnud ja... No see on see vana hea kuulutati. Siis kui sa spoonid ja see on kohe saad. Kämperi käest kuuli näkku. Mm-hmm. Vist poonid kuskile vaenlaste pesse või midagi. Otse pesse. Ah, ei, ma paaris mängus ikka sain nagu kille ka lõpuks, aga algus oli küll siuke, et lihtsalt spoonid, kuitu, spoonid, kuitu. See oli küll siuke, et fuck me. Ma pole getting kills! Kus juba Black Opsi ajal olid need glory killid nii-öelda või? Glory sa mõtled see, et sa saad... Nüüd on vaata, et sa näed video, kuidas ta tapab siin. Ah, sa mõtled Killcammi. Killcammi, see oli juba Modern Warfare. See oli suht varakult, jah. Ei, mitte nagu Killcammi, vaid see, et sa teeb eraldi animatsiooni sinu tapmiseks. Seda ei... Mis asjis? Millest sa räägid? Ma ei saa aru. Ta mõtleb seda executionit põhimõtteliselt. Jah, jah. Seal oli eks juke esi üldse? Call of Duty's on siuke esi üldse. Jah. Modern Warfare's on uues. Ja ma vastasin ka selle eile siis, kui ma korra multiplayeri käima panin. What the fuck? Since when? Sa saad kloorikilli teha seal. Call of Duty? Hiilid kellegi juurde, siis muudata ka ära või midagi. Ja. Lükkad alla kus. See, ei, see on uus feature. See minu mõttes oligi eelmise aasta Modern Warfare'iga tuli see juurde. Sest varasematest ei nagu ei mäleta, et oleks on. Aga jah. No jah, siis. Jätkuvalt hea mäng. Muide ma nüüd lõpuks, kuna te olete mitu korda saates maininud Bulletstormi, siis ma ostsin selle soodukaga endale Switchile ja fuck, see on äge mäng. Switchile? Ja, ta on... Ta oli, oota, mis tal see ala pealkirja oli? Mingi Nukem Robots. Oota, Bulletstormil oli ala pealkirja. Ei, Bulletstormil see... nad lasid uue versiooni välja. Ja nad panid... Ei, mitte switchima. Nad lasid selle ju praegu selle Kennile ka. Ja see oli siis mingi nii-öelda uuendatud versioon, kus lisaks oli Duke Nukem mängitav tegelane. Okay. Ehk siis ta asendas selle peategeles ära, sest tal oli mingi unikaalsed dialogi. Või noh, nagu temal oli unikaalsed nagu lainid, aga kõik teised lihtsalt teesklesid, et ta ütles seda sama, mida ütles originaal. Põhiline on see, et ma korra proovisin Duke Nukemiga mängida, siis nagu algul Full vaatsid, Clip Edition. Algul nagu vaatad, et noh, enam vähem see Duke Nukemi tekst läheb nagu seda kogu looga kokku, aga siis kui see üks sinu tiimikaaslane ütleb sulle grey, siis on siuke okei. Okay. Siis see oli päästetud sellega, et Duke ütleb no, I'm Duke Nukem. Okei, okay. See on päris kaval, et sa pead no, I'm Duke Nukem. Ja, et selles suhtes oli nagu hästi tobedalt nagu kokku monteeritud, et noh, ma mängisingi esimese leveli, mängisin ära, siis ma ei suutnud Duke Nukemiga lihtsalt rohkem mängida, siis see nagu kuidagi ei klikki ära. Oot, mis selle esimese level oli üldse? Sa oled enda kosmose laevas ja siis kukud alla ja siis sa pead enda seda tiimikaaslast seal minema mingid asju otsima, et teda päästa ja siis sind rünnatakse. Et temast robot teha. Ja siis alguses korra veel kõinid selle seina peal. See nii-öelda mineviku seksioon. Kus sa saad teada, et sind tõmmati lohku. Jah, ma ei mäleta. Okay. See kindral tõmbas sinu tiimil põhimõtteliselt pärse lohku. Hästi kuri kindral oli. Ei, see oli hästi tore mängis, see oli hästi roppi ja raha. Ta on nagu sest, noh, ta veits meenutab mulle Gears of War'i, nagu kohati just see, et need mingid siuksed põkid tüübid ja need relvad on siuksed sarnased. Ja. See kuredi sama stuudio tegi Judgmenti. Okei. Okay. Kas Gearbox tegi Judgmenti? Ei, see People Can Fly. Okei. Okay.
aga Gunplay on väga fun. Eriti see, kui sa saad selle mingi elektrilise piitsa või asja, millega sa saad nagu enda poole neid tüüpe tõmmata. Jaa, nad ju lähevad ju sinna nagu sellesse staasisesse või sellesse aegluupi ka. Jaa. Kui tõmmad on üles kuskil, hakkad tulistama neid, lasub komme külge. Mis tuleb tägedad relvad aina kogu aeg juurde? Jaa, ma olen siia maani ühe relvaga olnud, et ma vist kolm missioone on läbi teinud. Mm. Kas seal oli mingi see siiga, et said jalaga lüüa neid? Jalaga saab lüüa. Lööd jalaga ja siis nad hakkavad lendama ja siis saad teha igasugused asjad. Lööd neid jalaga, kus ogade sisse, kes on nagu staasises või selles aeglubis. Ja siis elektrijuhtmetes, siis nad röögivad selle. Ja. See oli üsna fun. Ta oli ju People Can Fly Studio. See on sama studio, kus olid need tüübid, kes tegid siis ju Gears of War ühe mängu. Nad tegid, jah, Gears of War Judgment, nagu mis just ütlesin. Nad tegid Painkilleri. Jah. Kas Painkiller on ka näinud tehtud? Okei. Ja samad tüübid läksid minema, siis nad tegid selle Vanishing of Ethan Carteri astronautsi nimelse studio, praegu teha seda Witch. The studio's first game, jah, Painkiller oli enda esimene. Jah, okei. Aga selles suhtes, et ma pean ütlema, et Switchi peal ta näeb üllatavalt hea välja, et nagu ta, noh, ütleme niimoodi, et ta graafiliselt näeb siukse 360 või isegi nagu siuke 360 ja Xbox One vahelise siuke graafika, et aga ta enam muidugi nii nõudlik mängi ole, aga muidugi. Oda, mis aastat ta välja tuli? Bulletstorm, või? Jah. 2011. Issand. Osa Jeesus Kristus. Ma olen ikka nagu... Vabandust, Bulletstorm Duke of Switch Edition on Switchi peal, jah. Jah. Ehk siis... Aga no selles suhtes ongi lihtsalt... Full Clip on originaali remaster ja siis Duke of Switch on remastered version of Bulletstorm Full Clip Edition. Okay. Aga see on nagu põhimõtteliselt D-master, sest sa teed Switchi peal seda. Jah. Ja sul on vahepeal kaadrisagedus ikka kukub. Ja arvatan aga... kõikide nende kellade ja veledega, mis teed seal. Jah, aga ei, pull mäng on. Mm, et on, olgugi, et ta on nagu pea ka 10 aastat vana mäng, siis ma olen mingi vanu mäng hakkan mängima. Oh my god, retro mäng. Põhimõtteliselt on see retro mäng. No tegelikult nüüd saaks juba... Meie ajal välja tulnud mängud on nüüd retro mängud. Jah. No teoreetiselt on, sest nad on juba vana generatsiooni mängud. See on ühe poolt väga huvitav. Enough time has passed. Selge, need olid mängus sel nädalal. Enne veel, kui me uudiste juurde liigume, siis level1.ee. Sealt võite leida Leho versus artikli. Sel korral on oma vastamisi pandud Turok ja Redneck Rampage oli vist. Kaks head mängu. YouTube.com/level1.ee. Seal ootab teid ees Mafia Definitive Editioni video ja WWE Battlegroundsi video. Kohe jõuab, kui ei ole juba. Ja mängud, mis kahe podcaste vahel ilmuvad, Mario Kart Live, Home Circuit, oktober 16, Switchi peal. Ehk siis füüsilise kardiga saab sõitma hakata samal ajal mängides videomängu. Oota, mida? Sul on see puldiauto aga, ja seal on kaamera peal ja siis sõidad raja läbi ja siis Switchi peal näed nagu graafikat. Nii Wow. Plus seda, mida sa kaamerast näed. Vau. Wow. Wow. Liitreaalsus, jah. Kui hästi läheb, siis ma saan sellest järgmine rääkida. Nice. Oleme tulevik on kohal jõudnud. Lõpuks ometi, the future is now. Kusjuures see nagu mäng ise, see komplekt ei ole tegelikult üldse kallis. Kui sa võtad, sa saad nagu füüsilise selle puldi auto endale, sa saad selle, noh, kenite papist rajatükki, ilmselt selle tootmine ei maksa midagi. Aga sa saad selle puldi auto. Ja mängu ka. Mäng on tasuta, kus üles ma sain aru. Mängu see software on tasuta. Aha, okei. Okay. Ta läheb ikkagi sinna Nintendo selle Labo alla siis. Ei, ta on eraldi. Ei, ta on eraldi. Mis siis Labos saanud on? Mitte midagi. Eksisteerib. Eksisteerib, jah. Saab ikka osta, jah. No, tõenäoliselt kuskilt ikka saab. Okay. Kuidagi kadus ära. Jah, no eks ta oligi siuke novelte asi. Mm-hmm. Ma ei tea, kus mu kõik asjad on. Amnesia Rebirth PC PlayStation 4 peal oktober 20. Tuleb uued püksid osta. Jah. Scourgebringer PC Xbox One Switch oktober 21. What? Disc Room ja The Red Lantern mõlemad PC ja Switchi peal oktober 22. Need on mängud meid on. Need on mängud, jah. Ja Transformers Battlegrounds PC PlayStation ja Xbox One Switch oktober 22. Kohe raudselt. Oota, see on nagu Transformers, et mingi Battle Royale või?
ei tea. Loodetavasti on see on selle esimese filmi põhjal tehtud, sest see oli kõige parem. he made a funny. Vaatame, Transformers Battlegrounds. Sten tõid läks ilgelt kettas sinna. Ma mäletan Steni Instagrami story, kuidas... Ah jah, see kui ma... Transformeri plaadi lihtsalt nädak. Jah. Oi! Peaks selle üles otsima, mul on mis see video alles. Upcoming video game. Ja repostima. Repostima. Described as a tactical warfare adventure game. Kas see puudub kokku siis Hasbro Transformeriga? Based on the Cyberverse franchise. Featuring the character designs and voice actors from the accompanying animated series. Wow. Whatever the fuck that means. Igases mingi Transformerite mäng. No selge. No selge. Liigume uudest juurde. Esimene asi, millest me saame rääkida, on Xbox Series X ja Xbox Series S ja nende jõudmine hinnad. Eestisse ja nende hinnad. Eks siis vähemalt sel hetkel, kui podcast välja tuleb, või tähemalt sel hetkel, kui podcasti lindistame, on ainult üksa.ee ainus portaal, kus saab konsool eel tellida. Xbox Series X-i hinnaks on märgitud 579 eurot ja Xbox Series S-i eest küsitakse 369 eurot. Mis ei ole kõige hullem? Mis ei ole nagu kõige hullem, kui need nii-öelda... Oi, mul on siin taipa sisse end. Õnneks keegi ei tea. Algselt nii-öelda soovituslikud hinnad olid 499 ja 299. No jah, aga me ei saa Eestis mitte kunagi võtta soovitusliku hinda. Eriti kuna meil ei ole ametliku tuge. Just. See on väga hea. Refundid oma Cyberpunki Special Extra Editioni. Nüüd ka raha peal ostad selle väiksema versiooni Xboxist. Jah. Põhimõtteliselt. Jah. Nii see läbki. Saad võibolla Last of Us 2 selle Collector's Editioni ka tagasi viia. Aga selle Elliotid endale, sest noh, see on lahe. Mul kahjuks seda ei ole. Võib ka tühja karbi, kus on see papp sees tagasi. Ja mingi raamat, kus on mingi sama tekst, mis on mingi Facebookis üles pandud. Aga ei, hinna suhtes... No arvestades, et PlayStation 5 eeltellituna Euronixis ja Sony Centeris oli vist 530 euri. Kui ma vaatame igaks üks üle. Aga midagi siin kõnti. Ja Xbox oli 500... Ei, Xbox ei ole eeltellitavad. Ja mõtlen, mis see hind oli? 580. 79. 79. 579, jah. Et noh, eeltavatavasti Euronixisse, kui ta kunagi eeltellimisse või üldse müüki tuab ta umbes ka mingi 530 euri. Et siis väga hull see nii-öelda juurdehindlus ikkagi ei ole. Et kuna neid on raskem saada, aga siis ilmselgelt möllatakse no, sellega natuke rohkem. Raskem saada ongi lihtsalt sellepärast, et Eesti, või no üleüldse, jah, Soomes vist ei ole ka, seda on nii-öelda ametlik või kuhu poodi või. Ma ei tea, pole kindel. Aga üleüldse, kolmand osapoolt on nagu poodides, kes ostavad sisse või ei osta. 529.99 oli PlayStation 5. No võt. Ja kui tuleb kunagi see Digital Edition, siis see on 429. Mm-hmm. Eestis on nii palju mingid suvalisi neti kaubama juba, kus kindlasti on olemas. Seda küll, jah. Vaatame, Play... Mis sa hakkad nüüd e-pooda otsima? e-pood.ee Aga ütleme niimoodi, et kui nagu reaalselt kätte ka saaks selle, kui tead, et sa kindlalt saad selle konsooli, siis isegi otseselt oleks nagu nõus maksma rohkem. Jah, no, miks ka mitte? Aga jah, see pigem nagu ei taha halvasti öelda, aga pigem üks saa puhul teine kord on see, et nad enda lubadustega võivad jalga tulistada. Öeldakse sulle kolm nädalat hiljem, et kahjuks tarne probleemid on. Ikka veel. Jah, isegi hinnavaatuse otsingus vaadates mitte kuskil ei müüda. No bigbox.ee müüb. Mis asi on bigbox.ee? See on suurepärane küsimus. Bigbox.ee. Keegi on juba siin pannud esimene vaste, kui paned bigboxi, siis on bigbox kogemus. Müüvad, mis see summa on siis? 449,99 eurot. See on... Aastast 2016 tuleb tarbija 24 uudis. Tarbija kaitseamet hoitab 7 ebausu ettevõtte eest.
Siin jah. Ma ei saa aru, et kui siukestel e-poodidel on pidevalt tarbijakaitsega nagu probleem, et miks neil lubatakse siis jätkuvalt tegutseda? No ei tea, need kuidagi väga... sellest nagu kaebuste arvust või, või kuhu kaevatakse või, või... Või kes kaevab ja kui palju. Ja kui sügavale. Kui suure labidaga kohale tuli. Ja ma arvan, kui keegi tellib sealt enda PlayStation 5 ja see kunagi kohale tule, siis ma olen see Bigboxi omanik. Noh, tema on see, kelle peale siis selle labidaga mulda lobitakse. Inimese poolt, kes siis andab PlayStation 5 kätte. See on, need on mingid suksed, ma ei tea, suksed businessi tegema on... libedale jääle astumine. No, sest sa võid ju asju müüa, sa ei saa seda nii praegu kätte, siis sulle öeldakse, et tuleb 30 päeva pärast, öeldakse, et tuleb 40 päeva, siis 50, 60. Upsi, täisi! Eks jah, igates, kes tahab, siis see teab, et hetkel vist on veel. Aga peaks olema, ilmselgelt limiteeritud kogemused. Bigboxis on ka. Jah. Ja, ja nagu me teame, siis Bigbox on väga usaldusväärne. Vähemalt aastal 2016 olid nad väga usaldusväärsed. 2016 oli hea aasta. Ja en, kas just nende jaoks, aga võibolla kellegi teise jaoks. Mm. Donald Trumpi. Mina arvan, et ma ootan jätkuvalt, kas Euronixist ostes või siis kuskid Soomest Verko kaupast tellides. Verko kaupa? Ja. Ma olen enam seisse osavad mingi kolme kaupa endale neid konsooli nii, nii kokku. Et kaks kolmikki ostavad ära, ühte hakkab kasvatama, teist paned müüki. Põpelt hinnaga siis mingi. Kuule, mul on üks PlayStation 5 üle hakkab kuskil Facebooki grupis müüma mingi. Toin. Mis mõttes üle? Sa said selle eile kätte, kui sa saad üle. Mul on üle siin lihtsalt nagu. No. Kes tahab tonni kätte? Ma ütlen ausalt, need tüübid, need inglise keeles kutsutakse scalperiteks. Scalpers, jah. Scalpers, okei. Et ma ei tea, see nagu... Eesti keeles ütled nende kohta jobid. Jobid, jah. Et sa nagu lihtsalt üritad mingi... mõtetu asjaga endale raha teenida või noh, isegi kui sa vaatad neid ärikaid, kes ostavad Euronixist soodukaga mänge, siis müüvad ostas mingi 5 euri kallimalt. Miks? Miks sa teed seda? See on long term plan. Ei, see ei ole long term. Sa ei teeni sellega endale mingit fucking kuradi, sa ei saa miljonäriks, sa ei osta endale kuradi Nissanit sellega. Tal on, uus kasutatud Audi. Lõpuks see uus kasutatud Audi, mis asi? 200-300 eurot või? Audi 100. Audi 100, 200 euroga saad kätte. Paneb kuradi sigariga ringi mööda linna. Et lõpuks sa ju teinud selle... Aga et... sul ei ole autotki, nii et no, kes tegelikult võiti on. Jah, täpselt. Et sa saad nagu, okei, okay, PlayStationiga, kui sa topelt hinnaga müüd, no jah, sa lihtsalt teinid, et sa oled siga. No, ja aga keegi innust ostab ja sa oled juba võitunud sellega. Aga mängudega on teistmoodi, sa saad mingi 50-ga mängu ja hakkad seda 55-ga kuskil grupis maha müüma. Väga suur võit 5 eurot nagu. Miks see... Ma ei viitsiks jamada sellega. Siis mõtled, jah. Aga terve järelturg on Eestis siuksid täis. Ja ma olen märgen küll, jah. No. Kas just terve, aga siuke no, arvestatav osa. Osta Facebooki, Marketplace, Okidoki, kõik siuksed kohad on. No, Okidoki on üldse veider koht. See on kahtlane. Seal on alati olnud siuksed mingid ulmehinnad. See on mingi TikTok on olema mõte, ei, see... It is what it is. See on business plan. Mm-hmm. Sa praegu siteerisid Irishmani, kus 90% dialogist oli it is what it is. Ei. Okay. Ei siteerinud. Okay. Vaid populaarset trendi TikTokist. Ühesõnaga, liigume edasi. Rääkisime korra PlayStation 5-st või õigemini mainisime seda. Täpselt samamoodi mainis ka Sony. Neid 10 PlayStation 4 mängu, mida PlayStation 5 peal mängida ei saa, ühesõnaga nagu varasemalt lubati, et põhimõtteliselt 99% PlayStation 4 peal jooksvatest mängudest saab tagasi ühilduse kaudu mängida ka PlayStation 5 peal. 1% ehk siis need 10 mängu tuleb välja, niimoodi matemaatika töötab. Nendeks on Afro Samurai 2 Revenge of Kuma Volume 1. Ma ei tea, mis see siis mäng on, aga ma tean, et see anime on populaarne. Kui see on üldse anime. Vist on emissioon lihtsalt. On see jääpine maa? No see põhimõtteliselt anime, jah. Okei. Okay. Igates ma tean, et see on populaarne hea, aga mängus... See oli uus. Film, see teine Resurrection, äkki vist oli see, seda ma nii väga hästi ei mäleta. Aga see esimene viieosaline sari oli päris äge. Mängudeks, ülejäänud 9 mänguks on D2VVR.
jah, okay, täpselt. Hitman Go Definitive Edition. See on see, et see oli PlayStationil. Ma arvasin, et see oli mobiilimäng. Ei, see oli Playkeril ka. Jah, tuleb välja, et see oli. Joe Steiner. Okei. Okay. See on päris, päris mäng. Just Deal With It on mängu nimi. No see on mingi kaardimäng, jah? Dealing. Võib olla, see on võimalik. Robinson The Journey. Ah, see on see VR-mäng. See on see VR-mäng. Esimene VR-mäng üldsemist võimest PlayStation. See on suht siit. No, ma pole kunagi veel mänginud seda. Mul on see, ma mingi aga paar euroiga ostsin selle. Ja, no. See oli nagu sõike, ah. PlayStation VR peal ilmselt seda ei mängi. Shadow Complex Remastered. Mis iganes see oli? See on mingi see mäng, mis remastered Epic Games annab sulle tasuta ära kogu aega. Minu arust, kas see ei olnud kunagi Xbox 360 peal, siis kui see oli see need Summer of Indie asjad ja siis see oli üks populaarsematest mängudest. Ma julgeks öelda. Siis minu arust isegi, kas Nolan North mängis seal peaosa? See kohe nagu piikes minu interesti. Ulala! Ülejäänud kolmeks mänguks Shodwen. Ma ei tea. TT Isle of Man Ride on the Edge 2. Aga TT Isle of Man. Ühte mängu ei ole nimetatud seal või on üldse välja ajatud, on PT. Või Sing, ma tahtsin öelda. No. On selle imeks. Aa, igus hea, kui sa hakkad PlayStation 5 peal mängima, sa ei saa ju PT-d üle tuua. Saad küll. Saad. Jah. Kuidas? Välisel kettel. Jah. Okei. Aga seda ei ole kirjutatud, et ta ei oleks nii, et sa saad seda ilmselt mängida. Mm-hmm. So far nagu tundub, et on okei. Okay. Eks siis kokkuvõttes PlayStation 5 peale ei saa mängida 9 mängu, mides 10. Keegi, või 10 mängu, milles keegi enam vähem midagi ei tea või siis ei hooli. No mõnest ikka teavad ja hoolivad. Okei, okay, Robinson võib-olla tõesti. Ei, mõtlesin Shadow Complex ja Hitman Go, aga no jah, aga ütleme nii, nüüd ei ole nüüd mängu, mille pärast keegi aga mõte, sa ei hakka nutma, jah. Ma ei osta PlayStation 5, siis ma ei saa mängida seda Complex Remastered, mida antakse iga pata saata ära. Selles suhtes on hea tõdeda, et lõpuks ometi Sony nagu läheb jälle seda backwards compatibility rada, et et sul ei pea olema mingit fucking 10 PlayStation, et sa saaks neid mängida. Sul võib olla ainult 9. Võta rahulikult nagu, sa ei pea hoordima. Äriliselt on see jumala aru saada, mis nad seda teevad ka ju, sest see ju automaatselt suurendad kogu oma uue konsooli ja seda library't. Et noh, kõik need aastad on vaeva nähtud mängude loomisel, miks sa peaksid ütlema, et sa pead teise konsooli tööle panema. Tagasi ühilduvate mängude puhul rakendab PlayStation 5 Game Boost süsteemi, mis siis parandab mängude resolutsiooni, kaadrisagedust, laadimisaegasid, kõike muud siukest. Jah, kus see süsima hakkab jooksma 60 fps? Jah, kuni 60 kaadris sekundis ja siis öeldi, et need laadimisajad, mis on niigi lühikesed, muutuvad veelgi väiksemaks. Aga poisid, GTA 4 ei saa jätkavalt PlayStationi peal mängida. Viie peal siis. Xbox Series X all the way. Jah. Yes. See on põhjus. 60 kaadrit sekundis saad. Jah. Asi veel, mida ei saa PlayStation 5 peal ja tegelikult ka mitte kuskil mängida, enam on Amazoni tulistamismäng Crucible, mis ilmus maikuus peale suletud beta-versiooni. Siis läks paar nädalat aega, kui nad elimineerisid 2/3 mängulaadidest. Need vist oligi kokku 3. Siis keegi ei mänginud. Siis keegi ei mänginud, ainult üks mängulaad oli populaarne. Ja siis juulikuus öeldi, et põhimõtteliselt astume sammu tagasi. Mäng on uuesti suletud beetas. Ja nüüd on lihtsalt öeldi, et kuulge, et selle mänguga on kõik cancel. Ja studiol on aeg muid teiste projektidega tegeleda. Ja teised projektid nagu see New World ja Luna. Mis see Luna oli? See on see streamimisteenus neil. Või noh, platform. Ja New World oli see, mille gameplay tundus. See oli see massirolliks. Päris uus. Aga Crucibleist, ma ei tea, mul pole kahju, sest ma ei ole kordega seda mänginud. Ma arvan, et mitte kellegil pole kahju sellest. Ilmselgelt, keegi pole seda mänginud. Et see on aru saada ka. Selle kohta räägiti päris palju, et seal oli on selle sama teema, mis oli selle Borderlandsi loojate selle Battleborn. Ja, ma just mõtlesin Battleborni peale, hakkasin googeldama seda. Oot, et see Battleborn valesti kirjata. Nõrga peega või?
Ei, halb nali. Igatahes sama teema, et nagu... See oli pornonali, kui keegi aru ei saanud. Kui sa kõrdad Battle Porn. Mm-hmm. Et siis sellel mängul jälle puudus nagu, vähem nii kui ma aru sain ise korrat vaata pilgu läbi, et puudus oma identiteet. Mm-hmm. Ja siis keegi teine ei saagi aru, millega on tegu või miks sa peaks nüüd mängima. Ma ei tea, Bleeding Age'iga oli mul samamoodi, et... Et ma olen seda mängu juba mänginud, miks... Mitte Bleeding Age? Oli küll Bleeding Age? See siis on. No see, see Ninja Theory mäng, see on nagu konstantselt iga saade, kus me mainime seda. Mis see siis on? Jaa, iga tuleb meelest ära mingi. Bleeding Edge, Jeesus Kristus, aitäh. Ninja Theory, Hellblade'i looja. Jaa. Ja sa tõtlesid, et ei, Microsoft ostis meid ära, et ei sundinud meil ühtegi mängu tegema. Mis see siis praegu oli? Kas see ei olnud sunnitud mäng, mida Microsoft ütles, et tulete minu ori, tehke meile üks teenusmäng. Ja nad tegid. No ilmselt half-fast. Ei no, aga äkki nad lihtsalt tahtsid ise teha. Samas... Äkki neil olid, plaanid olid suuremad, ambitsioonikamad, aga lihtsalt kedagi kottinud väga. Ei, aga see mäng minu mõelest ju suht kuulutati juba siis välja, kui Microsoft oli just ära ostnud, et... Suht küll vist. Pärast ostmist ja kuulutati. Jah, et... Ja. No, nagu, et no ma arvan, et see võis, nagu see mäng võis vabalt olla juba nagu enne. See tundub, see kombana tundub imelik, et see vastu võis. Jah, lihtsalt see nagu on siuke, et nagu viiks asjad kokku, et Microsoft tõstis sundis mingi siit tegema neid. Tundub sama, kui Telltale Games hakkab praegu tegema Battle Royale. Loopõhist Battle Royale. Jah, kus kõik võitled oma tunnetega. Siis kui Epic Games ta ära ostakse. Jah, kõik võitled oma minekud raamadega ja tunnetega. Mis pärast on kõik tegelased Fortnite'is. Ja siis on iga tegelase ja, ja minevik, filmide ja asja saatused jõuda Fortnite'i. Siis sa oled nagu kohale jõudnud selle koha pealt. Ega see... Marvel on enne midagi väärt, nüüd ta on, sest ta jõudis Fortnite'i. Väärtusetu! Ja, nagu ka Star Wars. Jah, täpselt, olge ma austatud. Totaalne ja rems. Võite, kui tegelikult Star Wars on suht väärtusetu. Nüüdseks küll, jah. Ah, mingi muinesud mingit hommikumantlites tüüpide, kes vehivad mingi keppidega. No, ütleme niimoodi, et antud hetkel Star Warsi universumit kannab päris hästi edasi see Mandaloriani sari. Et see, ja see on hea. Selle tuleb, muide, kuu lõpus tuleb teine hooaeg. 30. oktoober, jah. Jah. Et be ready's. Aga seda Eestis vaadata kuskil ametlikult, jah. Mingi jutt oli ju, Disney Plus pidi ju Eestisse ka... Nad pidid kunagi laienema. Kunagi, jah. Kunagi, jah. See on kunagi, ja, mida see juhtub. Eks siis never. Jah, põhimõtteliselt. Nüüd, kui on olukord maailmas selline, nagu ta on, siis ei tea, kas nad julgevad kuskil laieneda. Ei, no Disney Plus ei kõimselt laienud, jah. Disney põhimõtteliselt andis teada ka, et nad restruktureerisid kogu oma filmi ja meedia nagu poole üldse selle peale, et suunat ja direct to consumer. Star Wars... Marvel, kõik. Jah. Ja siis põhimõtteliselt tänu koronan on hakkavad tegema ainult nagu otse Disney Plus asju. No jah. Star Wars, Marvel, 30 taala. Täpselt. Plus siis 15 taala, mis on maksad 6. Jah. Plus 15 taala. Ai, blind Disney, mis pull on. Täpselt sama saab küsida ka Rockstarilt, õigemini Take-Two'lt, kes on siis ära ostnud Ruffian Gamesi, ehk siis studio, kes tegi Crackdown 2, yeah. Ehk siis studio, kellel on kogemusi avatud maailmaga mängude tegemisel. Mm-hmm. Huvitav küll, miks Rockstar Games, kes on ka tuntud avatud maailma mängude looja, ostis ära teise studio, mis on tuntud ka avatud maailma mängude looja. Ametlikult ostis Take-Two, aga see Ruffian Games liideti Rockstar Gamesiga ja ta on nüüd üks nendest arvukatest studiotest, nüüd mingi 10. Rockstar Dundee vist oli selle studio nimi. Vastavalt linnale siis, kus nad asetsevad. Rockstar Dundee on uusim siis või? Mhm. Ja enne seda oli Rockstar India, siis Rockstar International, Rockstar Leeds, Rockstar Lincoln, Rockstar London, Rockstar New England, Rockstar North, Rockstar San Diego, Rockstar Toronto. Vanasti, mis on nüüd kinni pannud. Kus see Rockstar North asub? Toronto. Toronto, jah. Edinburghis. Jah. Ja enne neil oli Rockstar Vancouver ja Rockstar Vienna ka. Ma sõin mingi, lugesin vähemalt Eurogamerist, et neil on Rockstar New York ka. Mida seal vikis ei ole. Vikis ei ole. Samas on Wikipedia, siin ei peaga olema kõik, sest see on Wikipedia. Wikipedia!
aga mida see uudis meie jaoks siis tähendab, et tähendab seda, et Rockstaril on abikäsi vaja. Abi vaja. Huvitav küll, mille jaoks? Kas see võib seostuda selle hiljutise lekkega, kus väidetavad GTA 6 map või see kaart lekkis? Jälle, jah. Ja. 2018 lekkis sama kaart, lihtsalt vähem detailsem. Jah, nüüd keegi Photoshopis sinna asju peale välja ja siis ütles, see... et näe poisid leke. Ja. See on tõesti tõenäoline, see on kõige tõenäolisem senaarium, et keegi lihtsalt mõtles, teen uuesti seda nalja. Mm. Lihtsalt see kord parema graafikaga. Ja me kõik teame, et Rockstar tegeleb praegu GTA 6, aga mõtlesid ei tea sellest mängust mitte midagi. Mm-hmm. Mis seal teada on? Ta näeb hea välja, sul on palju tegelasi, saad tappa kõik, mis liigub. Ja saad sõita autoga. Yeah. Mis sul vaja on? Nad saavad mingit muidugi innovatsiooni teha. Muidugi nad peavad tegema mingit innovatsiooni. Juba selle Red Deadi põhjal oli näha, et midagi on vaja tegelast. Uuendada. 10 tegelast. Battle Royale. Holy kõik inimesed linnas on päris mängijad. Ja kui sa tapad kellegi, siis keegi sureb päris maailmas ära. Jah. Okei. Riski move. Purge'i videomäng. See oleks tegelikult päris lahe, et kui seal ongi see suur linnamäpp ja kõik mängijad saavad seal nagu... Yeah. Et see on liiguvad ringi ja siis saavad ka samal ajal nagu killida, et see oleks päris pull. Siis on see on GTA Online, jah. Ma ei tea, ma ei ole GTA Online kuhutagi mängin. Aga seda ei saa nagu normaalseks teha, kõik hakkab kohe üksteisega jaurama seal. Ja selle pornuks ära automaatselt. Isegi kui sa annad neile missioonikäte, siis kohe automaatselt, kui sa saad midagi teise inimesele teha, nad teevad seda. Ootsa, tahad öelda, et siis GTA Online põhimõtteliselt ongi ka, et seal GTA 5 mappi peal on sul kõik koos. Ja siis sa saad seal missioone teha, kui ka... Ma ei reisi, kui nüüd tööle pand seda, aga ma olen aru saanud, et jah. No sul on mingi, ma ei tea, mingi konkreetne arv inimesi kõik lobis, aga jah. Okay. Teatud mäppid, teatud linnaosad või mis sa seal teed ja mis stiil või mood see on nii-öelda, aga muidu jah, jooksevad ringi. Mm-hmm. Et alas seda autoga ja teine mängija näeb siin, tuleb sinu juurde, teeb sul otsa, laseb siin mingi reaktiiv lennukiga õhku ja mis iganes. Mm-hmm. Okay. Klassikaline GTA Online, mis jätkuvalt toob raha sisse neile. Nii et neil ei ole vaja teha uusi videomänge. Rääkides uutest videomängudest, siis The Outer Worlds 2. On küsimärk. Küsimärk? Jah, see on Obsidian on väidetavad selle kallal vaeva nägemas. Kuigi see on siis, kuidas on teada, Twitteri kuulujad. Nice. See kuulujad tuleb samal ajal muidugi, kui selgus, et 23. oktoobril liigab siis Outer Worlds ka Steam'i, kus ta praegu veel ei ole, sest ta alustas... Game Passis ja Epic Gamesis. Mm-hmm. Yeah. Eks siis loogiline, et nad teevad järje. Ma olen aru saanud, et see Outer Worlds on väga edukas. No, DLC neile. Vist ju tuli ka mingi... Ja just alles tüüdutab, mis selle nimi oli? Mingi asi. Something something. Curse of the Babylon. Yeah. Samas see mäng tegelikult ei olnud. See mäng ei olnud üldse halb. Ei. Ei olnud, aga tuli minu jaoks tuli hästi imelikul ajal välja, et ma lihtsalt... Mm-hmm. Ma pigem võtaks ta Ma ei tea, nüüd võibolla Series X-i peal, et sest ma mäletan, et laadimise ajad olid fucking kohutavad. See peaks nüüd enam-vähem parem bastard, ka olema. Et... Nagu kõik siuksed mängud. Yeah. Bastard! Yeah. Bastard! Et selles suhtes mõtlengi, et uue generatsiooni puhul hetkel, nagu isegi kui nagu launch mänge ei ole väga, siis pigem nagu ongi see eelis, et need mängud, mida sa võibolla enne mingi performance issue pärast või laadimisaegade pärast ei tahtnud mängida, et siis nüüd on päris hea aeg ette võtta. Mm-hmm. Sest fucking kiire SSD on. Hells yeah. Oh, jah, kõige kiirem. Ja. Fastest ever. Aga ei, see on tore uudis. Eks siis ma peaksin te lõpuks läbi tegema ka. Mm-hmm. Mis ei ole tore uudis on see, et Marvel's Avengersit ei mängi keegi PC peal vähemalt. Ja ilmselt konsoolidel ka. Tõenäoliselt. Mm-hmm. Arendajad on Square Enix. Ei, Kristel Dynamics Enix välja. Tunnistasid ka, et jah, arvuti peal keegi ei mängi, nad näevad nüüd kurja vaeva, et mängijad tagasi meelitada. Kuigi see vist peak mängijad arv oli ka mingi erakordselt pisike. Paar sõda või? Ei, seal oli ikka tunn oli see viimase aja see kõige madalam number. Ja kõike vahe. Et kui ta alustas, vist oli... Rohkem. Steamis oli, peak oli 31 000 launchi ajal, mida vahepeal langes 3000 peale. Ja siis läks vist 1000 peale. Et neil nii kui nii juba mängijaid olnud. Et nad tegid seda küll teenus kui mängu või mäng kui teenus, kus on nagu online komponentid, sõpetega koos mängimine, mikromakse, missioonid saab korduvad teha uuesti. Aga kuna seda mängu teenud tehti nagu maha selles mõttes, kõik me tegime seda maha. Meie ka. Ja. No, jah, selles suhtes. Mina isiklikult tegime puhtalt beta pärast. Mm.
aga samas nii palju, kui ma nüüd täismängu gameplayd olen vaadanud, siis ta on nagu palju parem. On... Üks asi tegelikult, mis ma hakkasin mõtlema, mis selle mängu puhul nagu päästab, on see, et tal on ikkagi nagu see üksik kampaani osa on ka olemas, et vaata Anthemi puhul oligi see, et ta oli rohkem suunitletudki nagu multiplayer. No aga seal oli ka ikkagi lugu olemas. No, lugu oli, jah, lugu oli olemas, aga samas see nagu see, et ühest missioonist teise minek, sul ei olnud seal vahepeal mitte midagi teha. Sul ei olnud isegi mitte mingi kolle ei olnud sul seal tappa, vaid seal oligi lihtsalt nagu... Seal, on seda, seal oli see tühjus seda palju, menüüdes passimist, aga tasuvõttes seda ei ole. Väga konkreetne struktureeritud lugu, peategelased liiguvad, sündmised juhtuvad, seal oli mingi lobis passimis, seal oli mingis keskkonnas ootamist, et nüüd mängu uusi tagasi tööle läheks, et lugu jutustakse päriselt nii nagu klassikalis videomängus. Ja sa võid seda mitu korda uuesti läbi teha, kui tahad ja jääda missioone lahti nagu treima. Üks meie fännidest ju kirjutas ka, et on mingi kõik need levelid teinud ära mingi 200 maksimumini ja siis ütles, et see muudab mängu tegelikult heaks. Aga ma väga palju pole seda selle mängu puhul avastanud, sest pole sinna siit jõudnudki. Ei ole viitsinud. Nautida. Jah, tahaks lihtsamat elu. Aga lihtsamat elust ja nautimise rääkides, siis PlayStation Now see jõudis teiskohan. Ah. Yes, jah. PlayStation Now see jõudis teiskohan. Oh, give us a fuck, nagu PlayStation Now ei ole populaarne. Ja teiskohan. Ei ole. Ja teiskohan ei ole ka populaarne. No, teiskohan, mis see teiskohan? Näo on päris lahe asi tegelikult. Ei, no aga jah. Ta on lahe asi, aga... Nad ei oska seda kuriti müüa. Jah, nad ei oska müüa seda. See on... Fucking ideaalne asi jätkuvalt. Mis mõttes ei oska, ta on ju seal kõik räägivad... PlayStation Stories on ta ja, ju PS Now. Ja, kes kõik... räägib PS Now's? Keegi räägib PS Now's. Kõik jälle. Räägivad, et Game Pass is the fucking shit, on ju. PlayStation Now nüüd on põhimõtteliselt jõud samale tasemele, aga lihtsalt nad ei räägi sellepärast, et ja keegi, nad see on ei oska müüa seda inimestele. No, no veida tegelikult. See on väga hea variant. Ma sain aru, et ju see PS Now töötab ju arvutil ka, et sa saad ju arvuti siis streamida endale mängida. Streamid arvutisse ja mängid seal. No. Selle mõttes, jah. Sa ei pea olema suuri taga. Jah, et ma mõtlengi, et mõtle kui ideaalne variant on. Sa ei pea isegi tegelikult ju otseselt PlayStationit endale ostma, vaid sa saad ju neid God of War ja seda saad ju streamimise kaudu saad ju mängida. Seda ma nüüd ei teagi. Kus sa päris nii saad? Ta käib läbi konsooli vist, jah. Mis mõttes? Aga et see ei ole... Ülevalt nagu... sisse alt välja. Ei, ma mõtlen... Sa tahad öelda, et arvutise rakendusega sa streamid nüüd. Enda konsoolist PS Now'd, siis... Vist nii pidi küll, jah. Päriselt. Sa pead nagu läbi PlayStation Now, siis PlayStation appi minema, mis on PlayStation Ease, et sa ei saa nagu kuskil sisse logida browseris nagu ja siis hakata seda kasutama. Ai, ma mõtlen see, et sa tõmbad selle appi alla ja kas sa siis nagu ei saa otse... Sony serveritest mängu streamida. Ma ei tea, ma seda nii jääb seda tea. Järgmises korraks uurime selle välja. Sest jah, järgmises korraks. See on aus. Trailit, ja. Kuigi ta surub küll kogu aeg. Kogu aeg, jah. Kusjuures ongi mingi ise lihtsalt installib mingi... Jah. Hei, näe, võta. Jah, maksa. Maksa meile. Surub peale küll, jah. Ma ja. Peale seda panud ja siis ühel hetkel kogu ilmub sinna. PlayStation Now. Võt, need olid uudised, mis meile sel nädalal korda läksid. Just. Jah, hästi hoolikalt valitud uudised. Mitu päeva valis ära aja nüüd. Issan jumal. Ära hakka paljastama telgitagusid. 2-3 minutit enne. Rahvas tahab ikka kõmu ja draamat. Kõmu ja draamat. See on kõmu. Jaa. Ja Estonia huku vandenõuteooreid. Mm-hmm. Ja. Teatud ära poolt. Hata Tanel, no? Ja. Okay. Tema see video võeti ka maha selle pärast, et vandenõu ja... Ja see oli päris huvitav pakkumine, et Eesti rahval on midagi varjata või noh? Ei, ma ei tea, autori kaitse on olemas. Jaa, see ei ole olemas see. Päris maailma või... Ma ei tea, mis mõttes. Autori kaitse töötas selle alusel, et me tahame tõde näidata. Autori kaitse on väga süsteemne asi, siin ei ole mingit inimeliku aspekti väga. See on ikka... Jah. Plus mingi ERR on mingi... Või kes see maksis? Kanal 2, jah. Kanal 2 on mingi... Linnamäe käis pappi välja ja nüüd ütleb... Ai, aga... Jaa, ma ei tea, palju see üks episood maksis välja, et mingi... Las see YouTube... 20-30 tuhat. Veits videot üles. Tüüpal YouTube üles. Muidugi hakkab Linnamägi karjuma õiendama. Jaa, see on veider. Et noh. Oeh. Aga Monster Hunteri trailer tuli vahepeal välja, ma ei ole seda vaadanud. Sama. Tundub nagu filmid on, millel avastanud... Paul V. Sanderson ja Miller. Miller ka kaudselt, jah. Aga vaatame... Iga mehe taga on naine. Ja antud mehe taga on alati Miller. Mm-hmm.
et vaatame ta kinni selmise korraks ära. Pigemalt, kedagi koti Monster Hunteri film. Tuleb juba... Kedagi pole alguses peale koti, nüüd kõik on lihtsalt sellist, yeah, it's a thing that's happening. Mm. Aga sellega on see, et ta pidi tulema järgmine aasta kuskil aprillis ja siis Sony vaatas, et kõik blockbusterid on ära viidud sellest aastast ja mingi, okei, okay, me paneme siis tagasi, vist tulebki selle aasta lõpus tegelikult, detsembris. See üks ainuke siis uuri blockbusterid peale Teneti, mis tuleb nüüd see aasta välja. Vähemalt praegu räägitakse Friiga. Ma tõelda, et see film toob blockbuster. Rohkem nagu jaa, Monster Cockbuster. Selle mõttes ta tuleb blockbuster, kus sul pole konkurentsi. No jah, okei, okay, kui sa nii võtad, aga üldis mõistes filmimaailmas on ta pigem see E-kategooria film. Ei, rahalises mõttes ma arvan, et eelarve on ikka 150 miljonit kuskil. Tal võib see eelarve olla, aga kurat see, kui see tuleb mingi Resident Evil'i stiilis film, siis ta on siuke... Resident Evil chapter 7. Ma minem, et sa... Oi, blää. Mm. Monteerimine. Mm. Monteerimise meistriklassilise film lihtsalt. Esmaklassiline. Kuidas tegitada migreeni inimesed? Ingli suudus. Migreeni olnud. Vaata seda filmi. Teha. Kaate. Nojah. Tõmbame joone alla. Vaatame. Oota, vaatan korra. Henri, sul läks see kord hästi, me pidasime enda lubadust enam vähem. Palju tuli? Tund 40 plus. Jah, võibolla vähem, ma ei tea, otsas on mingi kõrdi jauramist ka seal. Seega võibolla vähem. Igatahes aitäh, et kuulusite, vaatasite, kohtume teiega juba järgmisel korral. Ragnar on juba lahkunud. Lahkumas, tšau. Tšau.